Гавриил Колесов «Кэскил» Сэһэн Кэскил Саас кулун тутар ый ортотун саҕана этэ. Таба тутар диэн хотугу дэриэбинэ омос көрдөххө биһиги республикабыт ханнык баҕарар киин оройуонун холкуоһун, сопхуоһун бөдөҥ отделениетын бөһүөлэгиттэн тугунан да уратыта суоҕа. Хас да уһаты-туора сүүрбүт уулуссалардааҕа, ханна баҕарар буоларын курдук аныгылыы типовой оҥоһуулаах оскуола, балыыһа, кулууп, почта, атын да тэрилтэлэр дьиэлэрэ бааллара. Арай киһи хараҕар быраҕыллар уратыта диэн, биирдиилээн ыаллар дьоҕус гынан баран хос-хос салҕааһыннаах буор сыбахтаах дьиэлээхтэрэ. Ол кэлин биллэххэ бу дойду маһа иинэҕэһиттэн буолар эбит. Кырдьык эппиттэрин кэннэ өйдөөтөххө тииттэрэ, талахтара хойуу мутуктаахтар, эриллэҕэс саастаахтар олус намыһахтар. Модьу киһи сототунааҕар эрэ соностор этэ. Өссө мантан кыратык хоту диэки бардахха букатын да маһа-ото суох туундара сирдэр кэлэллэр үһү. Кирпииччэ үктэнэр туойа суоҕуттан үгүстэр тимир оһоҕунан олороллор, тэрилтэлэр үлэлиир уонна үлэһиттэр олорор уопсай дьиэлэрин оһохторун кирпииччэлэрин самолетунан таһаллар. Тутуу маһын сайынын мантан уонча көстөөх сиринэн ааһар, өрүһүнэн аҕалтаран баран, кыһынын сир тоҥмутун кэннэ биирдэ тыраахтарынан состорон таһаараллар. Ол курдук бүтүннүү күөл, үрэх, кута дойду. Хайынын биэрэстэ да аҥара сиргэ массыына, матасыыкыл мииниллибэт, оннооҕор дэриэбинэ иһигэр үгүс ыаллар талаһанан сылдьаллар. Тыал түспэт, оттоох-мастаах, хотоол, Хоннох иһэ сирдэргэ түбэспит кыыл таба эмсэҕэлээбит тайах оннооҕор көрүүтэ суох сүөһү таныытыгар бырдах симиллэн хаалан тумнастар, оннук хойуу бырдах түһэр эбит. Былыт курдук көтөр хойуу бырдах ортотунан аастаххына барбыт суолуҥ оҥойон хаалан баран сонно тута оһон иһэр. Ол оннугар сааһыары сайын күн киирбэт, эргиччи күндэлэс күнүс буолар. Кустуохха, балыктыахха, оонньуохха, көрүлүөххэ үтүөкэн кэм. Остуоруйа дойдутугар курдук күн, тиит баһыгар түһэн иһэн төттөрү күөрэйэн тахсар. Дьэ оннук кэмҥэ ыччаттар кулууп таһыгар мустан эбээннии, һээдьэ, сахалыы оһуохай, нууччалыы үҥкүү-битии бөҕөтүн тардаллар. Хоту дойду кырдьаҕастара даҕаны оннук көртөн хаалсыбаттар. Оҕонньордуун, эмээхсинниин, оҕолордуун бука бары мусталлар. Биһиги дойдубут сааскытыгар ама атын ханнык сир сааскыта тэҥнэһиэ буоллаҕаай диэн олохтоохтор киэн туттан кэпсээччилэр. Ити эрээри мин кэпсээним ол туһунан буолбатах. Маҥнайгы киэһэ мин кэнники хартыынаҕа киирэр буоламмын кулуупка хойутаан кэлбитим, хайы-үйэ антракт буолбут этэ. Дьэ доҕоор, кырасыабай кыргыттар диэн бу манна хоту дойдуга баар буолаллар эбит. Оо, барахсан бэйэтэ да эдэр эдэрикэйэ, оҕоккото бэрт. Нохоо, адьаһын античнай статуя курдук уҥуохтаах, тугу этиэҥ баарай, быһата таҥара табатын курдук диэн манныгы ааттыыллара буолуо. Дьэ, доҕоттоор, кырдьык да бу орто дойдуга дьиҥнээх улуу худуоһунньук диэн айылҕа баар эбит, диэн дьонум миигин омуннуран ахан көрүстүлэр. Айдаарымаҥ эрэ уолаттаар, кыыскыт билигин киириэҕэ, биһиэхэ утах киллэрэ тахсыбыта диэн нөҥүө хаптаһын хос курдан дьахталлар буойар саҥалара иһилиннэ. Сотору буолаат тас аан тыа чэпчэкитик сэгэс гынан аһыллаатын кытта «Оо, оҕобут хата хайыы-үйэ элээрдэн киллэрдэ дии, дьэ бу үчүгэй, биирдэрин уолаттар хосторугар киллэрэн остуолларыгар олордон кэбис» дэһэ түстүлэр. Ол икки ардыгар хоспут аанын тоҥсуйдулар. «Киир, киир!» диэн уолаттар өрүһүспүт курдук бары биир куолаһынан ньиргиһэ түстүбүт. Онно көрбүтүм, Килбэчийэн көстөр хара баттаҕын аныгылыы көбүтэн оҥостубут, икки чанчыктан диэки биллэ-биллибэт өрө тэрбэһэн тахсыбыт тэбэнэттээх кэҥэс харахтардаах, бэйэтин көбүс-көнө уҥуоҕар сөрү-сөпкө сытар хараҥатыгы өҥнөөх киэһээҥҥи былааччыйаны кэппит, эдэркээн бэйэлээх кыыс оҕо дьэҥкир графиҥҥа толору кутуллубут ып-ыраас ууну дьалкыһыппытынан бу киирэн кэллэ. Кини урут баар дьоннорго саҥа киһи эбиллибититтэн килбигийбитэ эбитэ дуу, биитэр бириэмэтигэр сөбө суох капрон чулкуну кытта үрдүк хобулуктаах туфляны кэппититтэн кыбыстыбыта дуу, кыратык чугурус гынан баран «Бука утаппыккыт буолуо» дии-дии супту хааман кэлэн уутун остуолга уурда уонна мин одуулаһарбыттан хараҕын куоттаран уһун кыламаннарын түргэн-түргэнник чыпчылыйа-чыпчылыйа аллараа диэки көрөн баран «Хайа эн эмиэ кэлбит эбиккин дуу, с приездом» диэт уһуктаах нарын уостарын мүчүк гыннаран мичээрдээт хайдах эрэ ис-иһиттэн тэтимнээхтик эргиллэн чэбдик эттээх-сииннээх бэйэтэ соно сонос сотолорунан дьоролдьуччу дугунан дьон саҥатынан күүгүнүү турар ойоҕос көрүдүөргэ тахсан барда. Ону эдэр артыыстар кистии саба батыһа көрөн хааллылар. Хайа нохоо, астынныҥ дуо, көрдүҥ дуо хайдах курдук кырасыабай кыргыттар баар дойдулар эбитий? дэһэ түстүлэр эдэрдэр. Дьэ ити иһин киһи өлүмээри тииһэр ээ, өссө көрө, үөрэ түһээри. Бу орто дойдуга кырдьар кырыыһа баар эбит, саамай куһаҕан. Оо, хаарыаны бу эһиги курдук эдэр буолбут киһи баар ини дии-дии биһиги бука бары ытыктыыр биир кырдьаҕас артыыспыт көр-нар муҥутаан уолаттары үөннээх баҕайытык эргиччи көрүтэлээтэ. Кэбис доҕоттор, айыыны санаамаҥ диэн сүрүн геройу оонньооччу үүн тиэрбэһин курдугунан эриличчи көрбүт харахтаах эдэр артыыс саба саҥарда. Биллэн турар, итинник бэйэлээх кэрэ кыыс сүрэҕин туппут уол уһулуччу дьоллоох буолуоҕа, ол эрээри мин ол туһунан эппэппин. Киһи ис-иһиттэн ол курдук нарын, кэрэ дьүһүннээх аламаҕай үтүө майгылаах кыыһы көрдөҕүнэ хайдах эрэ бэйэтэ эмиэ уларыйан хаалааччы ээ. Урут Забайкальскай байыаннай уокурукка сулууспалыы сырыттахпына, биһиги штабпытыгар биир оннук киһи тылынан сатаан да кэпсээбэт кэрэ дьүһүннээх кыыһа баара. Кини баарына ким даҕаны бэрээдэги кэспэт, сыыһа-халты тылласпат этэ. Бэл оннооҕор тутта-хапта сылдьардыын чыҥхатын буола түһэрбит. Көр оннук буолар. Ити курдук кэпсээн эрдэҕинэ антракт бүтэн, дьонум эмиэ оонньуу таҕыстылар. Мин соҕотоҕун хаалан гримнэнэн гримнэнэ олорон бээрэ ити оҕону урут мин ханна көрбүт буоллахпыный миигин билэр курдук эттэ дии эбэтэр сыанаттан эрэ көрөн билэрдии эҕэрдэлээбитэ дуу диэн таайа сатаатым суох кырдьык былырыын Дьокуускайга көрөр эбиппин били биһиги Вовабыт детсадыгар икки эмдэй-сэмдэй уолаттара таскайдыыр кыысчаан эбит буолбат дуо Онно оҕолоро кинини «Оо, эдьиийбит Кэскил кэллэ» диэн дэһэн айманалларын истэн, аата, аата дьиибэтин иһин өйдөөн хаалбыппын. Өссө биирдэ ханнык эрэ өрөбүл күн күнүс биһи театрбыт куруубай баайы вахтер дьахтардааҕа. Хараҥа саалаҕа киирэн саһан репетицияны көрө олороллорун буллум. Ханан-ханан ааспыттара буолла, ити иһин сээкэй сүтэрэ уонна онно буруйдаах мин буолум диэн кинини мөҕөн этэн таһааран эрэрин көрбүтүм баара. Онно кыыс кыбыстыбыт кыбыстыы бөҕөтүн кыбыстан биир да тылы утары эппэккэ быыкаайык оҕолорун иннигэр уктан тахсан баран эрэрин көрөн аһына санаабытым. Ол курдук наһаа оҕотук килбик көрүҥнээҕэ. Онтун биир сыл иһигэр итинник тупса уларыйа охсубут. Эмиэ да оччолорго уулусаап паапкалаах иһэрин көрөр курдугум. Ханнык эбит техникуму дуу, училищены дуу бүтэрбитэ буолуо дуо? Суох ол эрээри оҕоккото бэрдитэ. Оччоҕо бу дойдуга тоҕо кэлбитэ тугу үлэлиирэ буолуой диэн саныы олорбутум. Иккис антракт буолбутугар кыыспыт эмиэ биһиги актрисаларбытыгар киирэн Софронов күүстээхтик да суруйбут эбит, олох чэбэр этэ. Маайа эрэйдээх. Билигин да итинниккэ маарынныыр суох диэтэххэ дуу, уой, аны тылбыттан хаптараары гынным. Кэбис ити хааллын, хата этиҥ эрэ, Ити артыыска буолар диэн төһө ыарахан идэний? Мин көрдөхпүнэ дьиҥ чахчы эрэйдэнэҕит, ытыыгыт, соҥуугут дии. Ой, прямо киһи кыбыстыах, тэбис-тэҥҥэ таһан таҕыстаҕым үһү диэн бэрт элбэҕи ыйыталаһар, сөҕөн-махтайар саҥатын иһиттим. Көр оҕо эрдэхпинэ мин эмиэ артыыска буолар баҕалана сылдьыбытым ээ, ордук ырыаны, үҥкүүнү таптыыр этим. Испиэхтээх бүтэрин кытта кыыспыт эмиэ киирэн кэллэ. Бу сырыыга уруккуттан бодоруспут киһи курдук маны эт иттим, итини аҕаллым, балары ханна уурабытый диэн көмөлөһөн барда. Оттон актрисалар саҥаларын наар кинини хайгыыллар. Дьэ көр, бу сайаҕас культурнай оҕо искусствоны дьиҥнээхтик таптыыр, сыаналыыр киһи диэн маннык буолуохтаах. Хата кыргыттар, бу оҕону илдьэ баран соҕуруу үөрэххэ ыытыах баара, маннык бэйэлээх сайаҕас, ис киирбэх кэрэ, нарын дьүһүннээх оҕоттон хайаан да туох эмэ тахсыах этэ диэн аймалаһаллар. Ол аайы кыыстара үөрүүтүттэн көтөн эрэ барбат быһыылаах, тугу этэллэрин, көрдөһөллөрүн барытын толорор, хостон хоско элистэнэн сээкэйи хомуйсар. Эр дьон таҥнан бүтүүтүгэр кэскил костюмерша кыыстыын киирэн биһиги хоспутун хомуйбутунан бардылар. Онно көрдөххө кини сирэйэ-хараҕа турбута, үөрбүтэ-көппүтэ диэн сүрдээх. Мэктиэтигэр тиритэн имнэри тэтэрбитэ. Баттахтарын саҕатыгар муннун төбөтүгэр бычыгыраан тахсыбыт көлөһүннэрэ кылабачыһан көстөллөрө кинини өссө эбии тупсараллар. Ол курдук төһө да түбүккэ түһэ сырыттар, артыыстар көрүдьүөстээх хаадьылааһыннарыгар хайаан да хардаран баран хаалар. Мин эмиэ ол көр-нар ухханыгар оҕустаран туох да атын кэтэх санаата суох «Кэскил, эн биир сыл иһигэр олус да уларыйбыккын, былырыын көрдөххө оскуола оҕотун курдук этиҥ» диэн эрдэхпинэ кыыһым эмискэ көтө түһээт, мин харахтарбын өһүөннээхтик өтөрүтэ көрүтэлээтэ. Онно өйдөөн көрбүтүм маҥнай сирэйэ чоххо баттаабыт курдук кытаран иһэн эмискэ кубарыйан хаалла. Били үргүбүт таба курдук көрбүт тэбэнэттээх бэһиэлэй харахтара курус гына түстүлэр. Онтон киһи тылынан быһааран эппэт хомолтотун дуу, кэлэйиитин дуу күлүктэрэ көстүөх курдук буолан иһэн сүр түргэнник сойон, быһах биитини сытыы өһүөннээх тымныы килбиэннэнэ оҕустулар. Быһата киһи бу диэн тута бааччы арааран өйдөөбөт түгэнэ чаҕылхан курдук күлүм гынан ааста. Туох ханнык буолбутун быһааран өйдүөн иннинэ кыыһым номнуо сипсиһэ охсубуттар диэн уоһун иһигэр ботугураат сирэйэ-хараҕа эмиэ уруккутугар түһэ охсон, ол да буоллар хайдах эрэ өһөс, хаҕыс куолаһынан «Сааһыра баран эрэр киһи диэтэххэ эдэр кыргыттары наһаа кыҥастаһар эбиккин, хайа аны дьолго миигин таптаан эрэйдэнэ сылдьарыҥ буолаарай?» диэн букатын өйдөөбөтөх өттүбүттэн чаҕылытта. Оччону истэн баран биһи дьоммут мүччү тутуохтара баара дуо? Хата бу аһаҕас кэпсэтии буолаарай доҕоттоор? Дьоммут уруккуттан билсэллэр эбит буолбат дуо? Оо, ол иһин да обургум хайы үйэ билсэн-көрсөн уол оҕото эбээт дэһэн, мин үрдүбэр түһэн сүүрдэн көтүтэн бардылар. Тукаам, итинтикэн бэйэтэ кэргэннээх, оҕолордоох киһи эбээт диэн дьахталлартан ким эрэ эҕэлээхтик туус кутан биэрдэ. Кыыстара онтон эбии өрө барда. Ол улахан буолбатах, оҕолорун ийэлэрэ иитиэ буоллаҕа дии. Хайа уонна бу аныгы үйэҕэ государство да көмөлөһөр. Инньэ диэн тапталбыттан аккаастаныам дуо? Миигиттэн салгыар, эмиэ атын кыыһы булуор диэри олоруохпут буоллаҕа дии. Дьэ нохоо, сылдьыбычча сылдьан кыыс оҕоҕо түбэстиҥ буолбат дуо? Биһиэннэрэ эбии тэптэрэн биэрдилэр, оттон мин испэр төһө да туттуннарбын маннык бэйэлээх эдэркээн кыыс эрээри ити курдук харса-хабыра суох тылласпытыттан кэлэйэн хайдах эрэ хомуруйуох санаам көтөн түстэ. Кыыс да буолаахтаан хаарыаннаах үчүгэй ааты буорту гыммыт оҕо кэскил буолу-буола диэн түргэнник таҥнан тахсар ааны былдьастым. Хата алимент төлүүрбүттэн куттанабын диэ, ол арыый кырдьыктыҥы буолуо диэн кыыһым куолаһа кэннибиттэн кымньыылаан хаалла. Түһэн олорор ыалбар ол дойдуга гостиница уонна түһэргэ табыгастаах дьиэ суох буолан командировкаҕа кэлбит дьону чааһынай ыалга тарҕатан хоннорооччулар. Санаам алдьанан тиийдим. Онуоха эбии дьиэлээхтэрим иккиэйэҕин эрэ олорор оҕонньордоох эмээхсин буолан аралдьыйар кэпсэтии кыайан тахсыбата. Киэһэ оҕонньор көлүнэр ыттарын аһата тахсыбытын кэннэ эмээхсинтэн кэскил туһунан ыйыталастым. Ээ, ол кыыһа этэҕин дуо? диэтэ эмээхсин хайдах эрэ арахсарбатах курдук. Дьэ эмиэ табыллыбатах оҕо. Бай, ол хайдах? Ким билэр, дьон арааһы кэпсииллэр, бука, билэн эрдэхтэрэ буолуо ээ. Истэ илик буоллаххына, кукаам, кэпсиэхтэрэ, ол аныгы оҕолор сааты-сууту саныыллар диэтэҕиҥ дуу. Инньэ дии-дии эмээхсин утуйар хоһугар киирдэ. Сарсыныгар күнүс кулуупка тиийэн бильярдыы сылдьан кэпсэтиигэ даҕатан били кыыс туһунан биир уолтан ыйыппыппар киһим «Кэскилэ этэҕин дуо?» «Сытыы кыыс» диэтэ. Иккис киэһэбитигэр кыыспыт эмиэ биһигиттэн арахпата, арай тыла элбээбит, туттара-хаптара биллэрдик уларыйбыт. Эстраднай ырыаһыт киноактриса ол икки ардыгар эмиэ да пассажирскай самолекка бортпроводница буолуом этэ диэмэхтиир. Мээнэ туох да сылтаҕа суох тылга тииһэр, күлэр-салар, оннооҕор ханнык эрэ эстраднай ырыалартан быһыта тардан ыллыы-ыллыы устунан үҥкүүлээн мускуллан барыах курдук туттунар. Биһиги да дьоммут сыһыаннара киниэхэ тосту уларыйбыт, үгүстэр хайа-үйэ кылгас биографиятын истэ охсубут быһыылаахтар, хайдах эрэ киниттэн тэйэ, куота сатыыллара харахха тута быраҕыллар. Дьахталлара дьахталлар кыыс дьал кыыс дьалты буоллар эрэ уолаттаар сэрэниҥ эрэ ити кыыспыт саарбах соҕус оҕо үһү диэн кулгаахпытыгар сибис гыналлар. Ону сорохто туту сөбүлэһэ охсоллор. Оо, ол иһин да оннугар сөптөөх оҕо этэ. Өрө хатыллан сүрэ бэрдэ буолуо-буолуо, олору барытын кыыстара кулгааҕын уһугунан истэ, хараҕын кырыытынан көрө сылдьар эрээт, олох тугу да билбэтэх-көрбөтөх курдук туттар. Хата ол оннугар күлбүтэ-үөрбүтэ эбии бэргииргэ дылы гынар. Ол сылдьан биирдэ ким эрэ тылыттан иилэ хабан ылан, сүр тэбэнэттээхтик күлэ-күлэ, «Бу эһиги артистар диэн дьоннор сирэйгитин гримнэнэн түргэнник да уларытар эбиккит. Бэҕэһээ киэһэ үчүгэй баай дьоннор бүгүн киһи билбэт буола кубулуйбуккут. Арааһа олоххутугар да түргэнник уларыйар дьоҥҥут дуу, хайдах дуу диэн кэпсэтии сүнньүн уларыта охсон кэбиспитэ. Үһүс бүтэһик күммүтүгэр мин эбиэт кэнниттэн ыалбар тиийэн соҕотоҕун хаалан кинигэ ааҕа сытан утуйан барбыт этим арай биирдэ ким эрэ тардыалыырыттан уһуктан кэлбитим кэскил киирэн турар эбит. Хайа бу туох буолан күнүстэри утуйан тыылыннын диэтэ кини. Мин соһуйбут курдук олоро түһэн эргим-ургум көрдүм, ол икки ардыгар төбөбөр бу туох буолбут кыыһый? Соҕотоҕун утуйа сытар эр киһини туора ыал дьиэтигэр киирэн уһугуннара турара диэн тоҕо сүрэй. Ол иһин да дьон сымыйанан кэпсиэхтэрэ дуо диир санаалар охсуллан аастылар. Ээ, бэйэм сынньанаары диэн быһаарыта суох хардараат төттөрү сытынан кэбистим. Хайа доҕоор, бэйэм бэйэҕинэн төһө эмэ культурнай киһи эрээригин кыыс киирэн турдаҕына утуйан чиккэйэ сытарын сүркэтэ бэрт буолаары, хата тур сээкэйдэ сэһэргэ. Бу биһиги хоту дойду дьонун сырдат, кэлин Дьокуускай хайдах туох олороруй, саҥа туох сонун нумас баарый, манна хаһыат, сурунаал да өр буола-буола кэлэр. Онон олохтон түргэнник хаалабыт. Бэйэҥ билэҕин сүүрбэһис да үйэ чүөмчүтүн хас күн хас чаас аайы киһи үөйбэтэх-ахтыбатах дьиктилэрэ, уларыйыылара тахсыахтарын сөптөөх диэн Кэскил үрүт үөһэ кутан-симэн барда хайаан да кэпсэтэр хаанын ылыммыт киһилии сонун устан киирэр аан аттыгар баар көхөҕө ыйаат, ыйаат кэлэн мин сытар ороммор сыһыары тардыллан турар аһыыр остуол нөҥүө олорунан кэбистэ. Дьикти баҕайы, ардыгар киһи омос кэрэхсии көрбүт киһитин туһунан туора дьонтон куһаҕаны иһиттэҕинэ, кини сонно тута эн харахха уларыйан туттардыын-хаптардыын, саҥалыын-иҥэлиин барыта тосту туора буолан көстөөччү. Өскө кини бэйэтин майгынтынан, сигилитинэн ол кэпсииллэрин бигэргэппит, өссө онуоха эбии эйигин бэйэҕин тугунан эмэ өһүргэппит, хомуруйбут буоллаҕына, кэлэйбиккин тэйбиккин билбэккэ да хаалаҕын. Бу түгэҥҥэ миэхэ эмиэ оннук буолла. Ол иһин мин собус-соруйан кинини кытта кэпсэтиэхпин баҕарбаппын биллэрэн өһүргэннэҕэ өһүргэннэҕинэ түргэнник таҕыстын диэммин саҥата суох улаҕа диэки хайыстым. Ээ, эрэйдээх, били иллэрээ күннээҕи кэпсэтииттэн өһүргэнээхтээбит эбит дуу, кэскил тымныы баҕайытык сонньуйар саҥата иһилиннэ. Бэйэҕэ тирээтэҕинэ итинник эбит дуо? Кыраҕа да сөп буолар эрээри, оччо-бачча чабыланар эбиккит дии. Ити тыллар мин кулгаахпар ураты хатыылаахтык киирдилэр. Күүлэй кыыһа көрөрө маны, сиртэн көстүбэккэ сылдьан өссө ити бэйэтигэр киһи күлүүлээх сэнээһиннээх баҕастаҕа диэт. Бэйэбин умна кыыһыран ороммуттан ойон турдум. Тоҕо эн миигин буллун, мин эйигин билиэхпин да баҕарбаппын. Кыыһым эмиэ тилир гынан туран кэллэ. Ким урут булбутай, эн дуу, мин дуу? Эн тугу-тугу түҥ-таҥ тыллаһаргын төрүт өйдөөбөппүн, истиэхпин тиэтэйдэхпинэ, истиэххин тиэтэйдэххинэ өйдүөхпүн да баҕарбаппын. Тоҕо өйдүөххүнүй? Эн, кыһалҕата суох киһи, кыыс куолаһа титирэстээн тамньыһа сыста. Ол эһиги ааһан иһэр дьон мэник тылгытыгар тэптэрэн ханнык эрэ дьоло суох тыа кыыһын хомуруйаргыт, кини сүрэҕин сиикэй бааһыгар тууһу кутан ааһаргыт улахан буолуо дуо? Кэскил салгыы кыайан саҥарбакка бөтө бэрдэрэн икки илиитинэн сирэйин саба туттубутунан остуолга умса түстэ. Мин соһуйан хааллым. Тугу да этиэхпин, хайдах да буолуохпун билбэккэ муох-мах бардым. Кэнникинэн ыгылыйбытым арыый ааһан тосту-туора тылласпыппын өйдөөн, испэр сэмэлэнэ санаатым. Ону кытта ити үлүгэрдээх харса, хабыра суох тыллаах өстөөх оҕо тоҕо туохтан бу курдук дөбөҥнүк уйадыйбытын сөҕөн кэбистим. Ол икки ардыгар кинини хайдах эрэ ис-испиттэн аһына санаан кэллим. Кинини хайдах уоскутарбын уонна буруйбун туох диэн тута билиниэхпин билбэккэ саҥата суох олордум. Дьиэ иһэ уу чуумпу, арай кэскил ытыырын туттуна сатаан өрүтэ тыынан сырдыргыыра эрэ иһиллэр. «Э, баһаалыста, мин бу куруубай быһыыбын бырастыы гынаргар көрдөһөбүн, ол эрээри мин эйигин үнүр туох диэн хомуруйбуппун билигин да билбэппин» диэтим дьиҥ кырдьыкпын. Билэн саҥарар инигин кыыс олох атын куолаһынан бордурҕаата. Хомолтото баар ис дьиҥ билбэккэ эрэ мин тылым Дьон тылын итэҕэйэн үөҕэргит, саатар эһиги ааһан иһэр туора дьон хомуруйаҕыт. Эгэ олохтоохтор истэ сылдьар дьон туох диэбэт буолуохтарай? Дьэ уонна кэлэн хайдах киһи буола сылдьыахпын сөбүй? Миигин маннык эрэйтэн ким быыһыай? диэн баран кэскил оҕолуу ытаан барда. Балай да өр уйа-хайа суох ытаамахтаан баран Кэлин арыый уоскуйда, мин кыыс туохтан муҥатыйарын, иллэрээ күн ол туох диэн хомпуустаабыппын эбит буолламый диэн, ону барытын миэхэ быһааран биэрэригэр көрдөстүм. Ол туохха кимиэхэ туһалаах буолуой? Аны санаатахха бэйэм да тоҕо туох дии санаан кэлэ турбутум эбитэ буолла. Ол дьон ортотугар хомуруйбуккуттан өһүргэммиччэ дакаастаһар, ырааһы таһаарсар санаалааҕым эбитэ дуу, бэйэм да бу диэн быһааран өйдөөбөппүн. Биирдэ баран эттэххэ кырдьыга да ол мин табыллыбатах олохпун кэпсиирим эйиэхэ туох интэриэстээх буолуоҕай дии-дии кэскил сэниэтэ быстыбыт киһилии остуолтан икки илиитин тайанан икки илиитинэн тайанан нэһиилэ оронон турда. Кини уруккута ханна да суох буолан уота өспүт харахтарынан мин диэки быһаарыта суох унаарыччы көрөн аһарда. Ол түгэҥҥэ сирэйэ-хараҕа бэйэтин оҕотук сааһыгар олох дьүөрэтэ суох улахан киһилии сүр оттомноох баҕайытык көһүннэ. Аргыый санньыҥнаан тиийэн сонун ылан кэттэ итиэннэ эмиэ уруккутугар түһээри сүһүөҕүн үрдүгэр оонньоон үөрбүтэ-көппүтэ буола сатаата да бу сырыыга онтуката кыаллыбата. Кини эркиҥҥэ ыйаанан турар дьоҕус сиэркилэ иннигэр тиийэн арбы-сарбы буолбут сирэйин-хараҕын көрүнэн хайдах эрэ дьигиһис гынан отонноох күөччээх күөччэх өҥүгэр маарынныыр түү былааттаах төбөтүн эбии хантаччы тутунна. Бу киэһэ кулуупка үҥкүү буолар үһү, артыыстар сылдьар инигит, эмиэ утуйан көппөһөн хаалаҕыт дуу, диэт сүүрэн тобугурайан тиийэн тахсар аан тутаан харбаан ылла. Ону мин ити курдук икки өттүттэн өйдөспөккө арахсарбыт табыллыбат. Хайаабытын да иһин мин эйигин туох диэн өһүргэппиппин быһааран биэрдэххинэ табыллар диэн араастаан элэ-была тылбын этэн көрдөстүм. Ону киһи биир-икки тылынан сатаан быһаарбат суола диэн бөтөр ылыммата. Оттон мин туох иһин арахсыбатым, итиччэ саҕалаан баран хайаан да быһааран биэрэрэ наадалааҕын өйдөтө сатаатым. Дьэ онтон мин көрдөһүүм син истии истиҥин итэҕэйдэ быһыылаах, остуол нөҥүө кэлэн умса туттан, туохтан саҕалыан билбэтэхтии балай да өр саҥата суох олорбохтоото. Ким билэр, эчи киһи да кыбыстар. Уонна уруккуну санаатахпына олус долгуйарым, эрэйдэнэрим бэрт. Өргө диэри санаам алдьанан кыайан утуйбат да, аһаабат да буолан хаалааччыбын. Чэ, ол гынан баран хаайбытыҥ бэрдиттэн кэпсиирбэр тиийэбин дуу, хайдах дуу? Бука, итэҕэйбэтим буолуо ээ. Чэ, ол бэйэҥ көҥүлүн. Тулуйан аралдьыйбакка истэргэр көрдөһөбүн. Барыта бэрт кыраттан тутулуктаах. Онон хара маҥнайгыттан туох баарынан, саас-сааһынан сиһилии кэпсии сатыам. Оччоҕуна эрэ мин олоҕум дьиҥ иһин өйдүүрүҥ дуу, суоҕа дуу. Өскө сүрэҕэлдьээтэххинэ, интэриэһинэйэ суох буоллаҕына этээр, тохтуом. Кэскил олох атын куолаһынан сиппит-хоппут улахан киһилии лоп-бааччы тылларынан кэпсээн барда. Кини улам-улам бэйэтин умнан ис-иһиттэн долгуйан сирэйэ-хараҕа биллэрдик сырдаан, ардыгар уйадыйан хараҕыттан уу-хаар баһан ытыахча буола-буола кэпсээбитэ. Ону мин туох баарынан кыра да уларытыыта оҥоруута суох хайдах өйдөөн хаалбыппынан суруйабын. Барыта икки сыллааҕыта сааскы уһун өрөбүлтэн саҕаланан барбыта. Мин оччолорго оройуон киинигэр олорор ырааҕынан аймахтарбар дьиэлэнэн онус кылааска үөрэнэ сылдьарым. Эһиги бириэмэҕитигэр хайдах эбитэ буолла, билбэтим. Оттон билигин үрдүкү кылаас оҕолоро сааскы уһун өрөбүлгэ ханна эмэ бара-кэлэ, дьаарбайа атааччылар. Ол эмиэ сөпкө дылы, кыһыммыт да тымныыта уһун эбэт онуоха эбии хас эмэ ыйы быһа үөрэххэ умса түһэн киһи салҕар, сылайар даҕаны хаһыаттан аахтахха, радиоттан иһиттэххэ, атын дойдуттан кэлбит оҕолортон биллэххэ, киин сирдэр үөрэнээччилэри күннүүллэр эбит. Арай биһиги кинилэр курдук талбыппытынан дьаарбайар чугаһынан куораты, дэриэбинэтэ суола-ииһэ суох хоту дойду оҕолоро биир сиргэ хаайтарабыт. Дэриэбинэбит иһиттэн кыратык да тэйэрбитин туох эрэ курдук санааччыбыт. Олох улахан кыһалҕатын, эрэйин билэ илик оҕотук санаабытыгар онтон ордук угуйар, ыҥырар туох да суоҕун курдук буолара. Онон хаһыа да буолан, ол саас эрдэттэн сүбэлэһэн, оройуон кииниттэн хас да биэрэстэлээх өрүс нөҥүө биэрэгэр турар суос-соҕотох үрдүк сыыр диэн Быыкаайы бөһүөлэк оҕото баарыгар күүлэйдии, сынньана тахсарга тэриммиппит. Ол бөһүөлэккэ сайынын биһиги оройуоммут төгүрүк сыллааҕы аһыыр аһын, туттар табаарын борохуотунан тиэйэн аҕалан сүөкүүр бириистэннэрэ баара. Онон аҕыйах ыскылаат үлэһиттэрэ ону кытта булдунан, балыгынан дьарыктанар сопхуос рабочайдара олороллоро. Ардыгар биир эмит хойутаабыт катер дуу эбэтэр саахалламмыт баржа дуу хаалан кыстааччы. Олору харабыллыыр, көрөр-истэр, өрөмүөннүүр дьоннор эмиэ баар буолааччылар. Биһигини кытта ол бөһүөлэккэ барсыбыт хас да үрдүкү кылаас оҕолоро аймахтарыгар көннөрү билэр да ыалларыгар түспүттэрэ. Мин ийэбинэн дуу, аҕабынан дуу эмиэ ханнык эрэ үйэ уруулуу дьоммутугар тиийбитим. Онтон сорохтор күнүһүн кэлэн хайыһардаан, оонньоон, көрүлээн баран киэһэ хойутуу соҕус бэйэлэрин дьиэлэригэр төннөллөрө. Икки хас күн бары бииргэ мунньустан хайыһардыы, сыыртан салааскалыы хаарынан сэриилэһэ оонньообуппут. Хоту дойду уһун кыһынын кэнниттэн кэлбит кэтэһиилээх сааскы ылааҥы күннэр кэрэлэрин бэйэҥ да урут оҕо буола сылдьыбыт киһи өйдүөххүн сөп этэ. Оттон биһиэхэ хоту дойду оҕолоругар хас эмэ ыйы быһа көстүбэккэ күрэммит күлүм-чаҕыл күммүт күлүмүрдүү көрөрүн сырдыга, ырааһа ураты умсулҕаннааҕа. Онуоха эбии бэйэбит да ол икки күн наһаа да астына-дуоһуйа көрүлээбиппит. Онно сөп буолбакка иккис күммүтүгэр киэһэ аһылык кэнниттэн кулууп дьиэ тэлгэһэтигэр мустан сасыһа, иэс баайса, былаах былдьаһа оонньообуппут. Иһигэр киириэхпитин кулууп сэбиэдиссэйэ дьахтара оҕолоно барбыт буолан хатыылаах турара. Биһиги дойдубут сааскы түүнэ күнүскүтүнээҕэр ордукка дылы буолааччы. Ол курдук бэйэтэ туспа уратылаах, кэрэлээх, халлаана киэҥин, үрдүгүн сулустара хойууларын бөдөҥнөрүн көрүөҥ этэ. Ый суоҕун үрдүнэн бэйэлэрэ сырдатар, мичиҥниир уоттаахтар. Аны сотору буола-буола хотугу халлаан түгэҕиттэн дьүкээбил уота дьэргэлгэн кустук араас эҥэргэ өҥүн түһэрэн халлаан оройун ааһа сарымтах саһарҕалары өрө уһууран тахсааччы. Ол курдук халлааны биир гына сабардаан, күлүмнүү-дьиримнии оонньоон тахса-тахса, сарадах сардаҥаларын үмүрүс гына хомуйа тардан ылааччы. Онтон эмиэ өрө сараадыйан тахсыбыт саһарҕалары үрдүү, намтыы, күөрэҥнии, күлүмнүү, дьиримнии, иримнии-дьиримнии оонньуурун киһи тылынан сатаан да кэпсээбэт. Дьүкээбил уота оонньуур оннук кэрэ дьикти кэмигэр холоонноох ама туох баар буолуой? Этиэхтэри Этиэхтэн да эриэккэс, көрүөхтэн да күндэлэс диэн бука поэттар итинниги ааттыыллара буолуо. Дьэ ол күн эмиэ оннук кэрэ киэһэ буолта. Бэйэм да ол киэһэ ураты көнньүөрэн, сүргэм көтөҕүллэн сылдьарым. Хаһан да саҕалаан баран тугу кистиэмий, туох баарын барытын сиһилии кэпсээтэҕим дии. Ол күн биир дойдулааҕым Сережа диэн онуска үөрэнэр уол тахса сылдьара. Мин ахсааммар кэпсэтэр буоламмын киниэхэ көмөлөһүннэрэрим. Оттон кини нуучча тылын суруйуутугар мөлтөҕө. Онон хардары-таары көмөлөсүһэрбит. Ол иһин буолуо бэйэбит да соччо быһааран билбэккэ сылдьан, хайдах эрэ ыкса доҕордоһон, бодоруһан хаалбыппыт. Төһө да таптал туһунан аһаҕастык кэпсээбэтэхпит иһин, бэйэ-бэйэбитин дириҥник ытыктаһар, өйдөһөр курдук буолан испиппит. Хайа-хайабыт кыратын кыратык арахсыһа, тэйсиһэ түстэрбит эрэ тэйсиһэ да диэн буолуо дуо, биир эмэ күн көрсүбэтэхпитинэ, кэпсэппэтэхпитинэ олус суохтаһарбыт. Киһи да сатаан эппэт ээ. Чэ ол курдук хайабыт эмэ суох буоллаҕына тэһийсибэт буолан хаалбыппыт. Быһата урут бэйэбит да билэ илик дьикти иэйиибит үөскээн испитэ. Киһи сөҕөрө баар ээ. Ол иэйиибитин адьаһын атыны кэпсэтэ, оонньуу, онноҕор төһө эмэ оҕолору кытта аамайдаһа сылдьан биир да тыла суох харахпытынан өйдөһөрбүт уонна онтон наһаа астынарбыт, үөрэрбит. Ханнык эрэ урут биһиги иннибитинэ икки атах харахтыы илик дьикти тэһии көтөрүн булан ким да билбэтинэн иитиэхтэйэн иитиэхтии биитэр биһиги дойдубутугар суох аһары намчы, нарын, туохтан да ураты кэрэ сибэккини булан кистээн үүннэрэ сатыы сылдьар курдук сананарбыт. Онтубутун туора дьон биллэхтэринэ көтөн, куотан, эбэтэр хатан, хагдарыйан хаалыа диэххэ айылаах дьиксинэн, хэрэнэн араҥаччылыырбыт, биэбэйдиирбит. Ол күн Кини мин аттыбар баарыттан муҥура суох дьолломмутум, үөрбүтүм. Кини да оннук саныыр буолан төһө эмэ билэр, хонор дьоно суох эрээри миигин кытта бииргэ сылдьаары таҕыстаҕа дии диэн эрэнэ саныырым. Күнүс хайыһардыы салааскалыы да сылдьан хам-түм утарыта түбэстэхпитинэ минньигэстик да көрөн ааһарбыт, көрсөн ааһарбыт. Өссө биирдэ хаарынан сэриилэһии бириэмэтигэр мин этэрээппиттэн быстан хаалбыппын кэлэн быыһаан ылбыта. Этиэх түгэнэ Кытаччы тоҥмут илиибин күүстээх ытыһынан бобута тута-тута «Оо, наһаа да тоҥмуттар, мэ, бу, маны кэт» дии-дии хонноҕор укта сылдьыбыт сып-сылаас кубус-кураанах бэрчээккэтин ылан миэхэ уунаат, аһары сүүрэ турбута. Ол саныахха кэрэтин, үчүгэйин эриэхсит. Кини ити курдук ханнык баҕарар түбэлтэҕэ араҥаччылыыр курдук туттара миигин муҥура суох үөрдэрэ, долгутара. Дьэ туран, били мааҕын эппитим курдук ол киэһэ кулууп таһыгар оонньуу сырыттахпытына ким эрэ саҥата өй укпута. Оҕолоор, кулууба астаран киирэн үҥкүүлээтэхпитинэ, мин дьоммор хормуоска баар. Кырдьык да, чэйиҥ! диэн оҕолор бары биир киһи курдук аймалаһа түһэллэр. Сонно тута остуорас эмээхсинтэн ким баран күлүүс тылын уларсан аҕаларын туһунан сүбэлэһии буолар. Кэскиил, арыый тыллаах-өстөөх сытыы киһи эн баран аҕал. Бүтэһиктээх быһаарыы итинник этэ. Кулууп тымныы, оттуллубатаҕа да өр буолла, хомуллубакка турар диэн эмээхсин бэрт өр биэрбэккэ дьирээлэстэ. Хата бу киэһэ биһиги кыра-кыратык оттон оттон сылытыахпыт, сарсын кулуупкут таһыгар баар маскытын бүтүннүү хайытан сааһылаан биэриэхпит диэн элэ-была тылбын этэн эрэннэрэн күлүүһүн тылын нэһиилэ ыһыгыннарабын. Киирбиппит кыдьык кулууптара киһи тыына бурҕаҥнас тыбыс-тымныы. Оттуллубатаҕа хас да хоммут быһыылаах, соторутааҕыта буолбут ханнык эрэ биэчэр дуу, сыбаайба дуу кэнниттэн дьиэ ситэ хомуллубакка, араас бытыылкалар, кэнсиэрбэ бааҥкалара, суу кумааҕылар ыһылла сыталлар эбит. Ону биһиги бары үрдүгэр түһэн таһыттан мас киллэрэн, уот оттон, сорохтор хомуйан, ыраастаан, бэрт сотору дьиэ дьиэнэн буола түспүтэ. Бэйэтэ да бэрт хобул, кэтэх өттүгэр эрэ биир быыкаайы хостоох, аата эрэ кулууп дьиэтэ. Онон бэрт дөбөҥнүк сылыйбыта. Бэйэбит да сүүрэ-көтө оонньуу-көрүлүү сылдьар буолан тымныытын да билбэт быһыылаахпыт. Саҥардыы оонньоон эрдэхпитинэ станция уота баран хаалан кимнээх эрэ дьонноруттан баран чүмэчи, кыраһыын лаампата аҕалан эмиэ салгыы оонньоон-көрүлээн барбыппыт. Биир да буойар, үөрэтэр улахан киһи мэһэйдиир, араабылаһар кыра оҕо суох буолан хата оонньуубут кимнээҕэр тэрээһиннээхтик, көхтөөхтүк баран испитэ. Ол курдук үчүгэй баайытык оонньуу сырыттахпытына түүн үөһэ ааспытын кэннэ ханнык эрэ икки холуочук киһи киирэн кэлбиттэрэ, кинилэр ханна эрэ иһэ-аһыы сылдьан кулууп уоттааҕын көрөн кэлбит быһыылаахтара. Киирээт аҥар уһугуттан кыргыттары үҥкүүгэ ыҥырбытынан бараллар. Миигин биир ырбаахытын түөһүн нэлэккэйдэммит, кыргыллыбатаҕа өр буолбут арбаҕар чачархай баттахтаах эмиэ да сулардыы үүннэрбит бытыктаах киһи арахсыбакка үҥкүүлүөх диэн хаайар. Маҥнай аккаастыахпын бэркиһээн биир үҥкүүгэ барсабын, иккиһин холуочуккун диэн буолумматым, ону кини истибэккэ күүһүнэн соһуста. Сережа тулуйбата быһыылаах супту хааман кэлэн кэнниттэн эргилиннэрэн тардан баран «Эй, эн итирбиккин, оонньууну мэһэйдээмэ, баран дьиэҕэр сынньан» диир. Анарааҥыта истибэккэ хардары талкайдаһан баран, устунан иирсэн куруубайдаһан иһэн, холуочук киһи сирэйгэ далайбытын Сережа аһаран биэрээт, түөскэ саайан кэбилиннэрэр киһитэ кэннинэн чинэрийэн тиийэн, тоҥолоҕунан түннүк алын тааһын тоҕо түһэн кэбиһэр. Устунан охсуһуу буолаары гынан оонньуу үрэллэн хаалар. Хас да табаарыс уолаттара уонна мин Дьүөгэ кыргыттарым Сережаны нэһиилэ ааттаан, бэйэлэрэ хоно сытар ыалларыгар илдьэллэр. Сережа тахсан иһэн, «Эн тоҕо барбаккыный? Манна кинилэри кытта биир да мүнүүтэҕэ хаалыма» диэбиттии мин диэки көрөн аһарар. Ону мин төһө да өйдөөтөрбүн, ол түгэҥҥэ тута толорор кыаҕым суоҕа. Тоҕо диэтэххэ, күлүүс тылын бэйэм тус эппиэппэр уларсан баран, итирик дьону таһаарбакка, уоту-күөһү көрбөккө, оһоҕу саппакка, ааны хатаабакка хайдах баран хаалыам этэй? Аҕыйах оҕо хаалан ол дьону атаара тылларыгар киллэрэ сатаан кэбиһэллэр да туох иһин истибэттэр. Хата төттөрүтүн музыката суох бэйэ-бэйэлэрин ыҥырсан үҥкүүлээн битий да битий буолаллар, кэмниэ кэнэҕэс тиритэн илистэн арыгыга төбө арыгыта төбөтүгэр эбии тахсыбыт быһыылааҕа биирдэстэрэ олох кыаммат гына соһуллан хаалар. Ону таһаараары сыһаҕастаһа сылдьан өйдөөбүтүм саалаҕа ким да хаалбатах этэ. Муҥар бэйэм да ол аҕай иннинэ оҕолор таҕыстахтарына билэ били итириктэр бэйэлэрэ да тахсан бараа инилэр дии санааммын Чэ, оҕолоор, түргэнник таҥнан тахсыталыы тардыҥ, мин сип-сибилигин кулууппун таһыттан хатыы охсон баран күлүүһүн тылын эмээхсиҥҥэ илдьэн биэрдэхпинэ табыллар диэн тиэтэппитим. Онтум ханна баарый, били күтүр олох уйуттубат буолбут этэ арай сыана кэннинээҕи гримнэнэр хос диэки кимнээх эрэ кэпсэтэр саҥалара иһиллэрэ. Ону мин ээ ити оҕолорум били анарааҥҥы чачархай баттахтаах киһини таһаара сырыттахтара, хата билигин миэхэ кэлин көмөлөһүөхтэрэ диэн саныы-саныы тугу да билбэт буолбут киһибин сосуһан тахсар ааҥҥа чугаһаан эрдэхпинэ аймалҕан бөҕө буолуо түһэр. Саатар сирэйэ суохтар бу итирбит уолаттары кытары тугу дьаабылана сылдьаҕыт? Баһаалыстаҕа көҥүллэтэн баран бу биир баар-суох дьиэбитин хайдах кэбилээбиттэрин көрбөккүт дуо? Сиртэн көстүбэккэ сылдьан итири-итири кыргыттары былдьаһан бу ньим-бааччы турбут дьиэни түннүктэри үөлэстэри бүтүннүү үлтү сынньан кэбистэхтэр үһү. Өссө онно астыммакка бу сэлээччэхтэр туора дьон тутууламмыттар. Барыҥ тахсыҥ, киэр буолуҥ мантан. Мин истибиппин итэҕэйбэтэхтии мах бэрдэн, чочумча саҥата суох дөйөн турдум. Пахай, бу хотун бэйэтэ эмиэ итирик эбит буолбат дуо? Чэ, көрөн баран туруоҥ дуо, күлүүһү аҕал уонна бу киһигин киэр гын диэн хаһытыы-хаһытыы бу ынан кэллэ. Мин нэһиилэ тыын ылан, «Балбаара, тугу саҥараргын билэҕин дуо?» диибин, бобуллаҕас буолбут куоласпынан нэһиилэ саҥа таһааран. Арба бэрт оҕо мэлдьэһэриҥ буолуо, биирдэриҥ онно түгэх хоско уураһа турарын илэ харахпынан көрдүм. Эн да тумсугун дулҕаҕа соттума, таҥаскын көр хайдах курдук имиллибитий. Урут эн саҥаһыҥ миигин дьону кытта тутуһар, ол иһин кэргэннэммэккэ кыыһынан кырыйда диэн тыл тарҕаппыт сурахтааҕа. Бэйэтин да аймахтара холоон эбиттэр, дьэ оттон бэйи диэн кэлиилии кэбэ турда. Мин бу сирэйэ-хараҕа суох хара балыыртан абаран «Саҥарба дьиги баба, бааба» диэн хаһытаабыппынан ыстанан тиийэн уолугар түһэн илгиэлээн иһэн өйдөнөн сирэйбин саба туттубутунан таһырдьа ыстанным. Ол иһэн көрбүтүм Катя Додутова сонун сиэҕин саҥа кэтэ-кэтэ кэлин хос тас аанынан саҥардыы тахсан эрэр эбит этэ. Катя тохтоо бу туох хара балыырай диэн хаһыытаан көрбүтүм да кыыһым тугу да хардарбатаҕа, хата сүүрэрин эбии түргэтэтэн дьиэлэр күлүктэригэр киирэн көстүбэт буолан хаалбыта. Сирэйим дыҥ курдук курдуга иэдэстэрим итий-итий гыналлара кулгааҕым куп-куугунас этэ санаабар Балбаара хаһыыта иҥэн хаалбыттыы чуҥкунаан иһиллэрэ. Атахтарым сири билбэт буола мастыйбыттара. Дьоммун уһугуннарымаары атаҕым төбөтүн үктэнэн киирэн бэлэмнээбит оронноругар таҥастыын умса түспүтүм, итиэннэ өр да өр ытаабытым. Саҥа таһаарбакка туттуна сатыырбыттан тыыным хаайтараары эрэйдиирэ. Ону истэн саҥаһым эмээхсин уһуктан кэлэн ааттаабыта: «Тоойуом, Кэскил, туох буоллун, ыарыйдыҥ дуу тугуй, биитэр ким эмэ атаҕастаата дуу? Бэйэҥ да бачча түүн соҕотоҕун сылдьыаҥ суоҕа этэ. Куһаҕан дьоннор аҕыйах үһүлэр дуо, кыыс оҕо сэрэхтээх буолуон наада. Эмээхсин бэйэтэ билэринэн араастаан амаҕаччылаан ыйыталаһа сатаан кэбиспитэ да мин тугу да быһааран эппэтэҕим. Куһаҕан санаалаах дьахтар урукку кырдьык дуу сымыйа дуу окко-оһоҕун иэстэһэн миигин быдьардык үөхпүтүн кэпсээн саҥаспын хомотуохпун баҕарбатаҕым. Сарсыҥҥытыгар көр-нар аанньа тахсыбакка оҕолор бары ууку-саакы буолан утуу-субуу дьиэлэригэр тарҕаспыттара мин эмиэ төннүбүтүм. Өрөбүл бүтүөр диэри дьиэбиттэн ханна да быкпатаҕым. Үөрэх маҥнайгы күнүгэр оскуолабар тиийбитим обургу кыргыттар миигин уорбалыырдыы батыһа көрө-көрө тугу эрэ кистээн бэйэлэрин икки ардыларыгар сипсиһэллэр. Урукку өттүгэр ол үҥкүүнү бу ырыаны үөрэт дии-дии биир кэм миигин өрө тута сылдьар кыргыттарым аанньа кэпсэппэт, бэл оннооҕор сорохторо дорооболоспот да буолан хаалбыттар. Инньэ гынан Киһи тэһийэ тулуйуо суоҕунуу чуҥкута чуҥкуга куһаҕана бэрдэ. Санаабар Сережаны көрдүүрүм. Саатар кини үчүгэйдик көрөн санаабын чэпчэтээрэй диирим. Онтум баара киһим биирдэ ким да суоҕар таҥас ыйыыр сиргэ көрсөн баран хайда эрэ хаана уларыйан дьэбидис гына түһээт кэпсэппэккэ эрэ таһырдьа тилир гынан хаалбыта. Онтон мин наһаа хоргуппутум. Биир үксүн кини түннүгү алдьатан миигин ханнык балы маннык балыырдаах быһыыга түбэһиннэрдэ уонна кэлэн өссө өһүргэммит миэхэ кыырбыт курдук туттар диэн испэр улаханнык хомойбутум. Ол аайы санаам эбии ыараан, дууһам моруу буолара күүһүрэн испитэ. Санаабар хайда эрэ түһээн сылдьар курдук. Оскуолабар кэлэн элэҥнии түһэн барарым. Тугу-тугу баҕарбытын үөрэтэрбит, барарбытын үөрэтэрбитин, ханнык-ханнык уруоктар буолуталаан ааһалларын төрүт араарбат, өйдөөбөт курдук сылдьарым. Саатар учууталларым тугу эмэ ыйыты, ыйыта, кэпсэтэ түһэллэрэ баҕалаах. Хам-түм мин диэки харахтарын кырыытынан тугу эрэ чинчилиирдии көрөн аһараллар. Арай нөҥүө кытылга үрдүк сыырга бииргэ тахса сылдьыбыт кыргыттарым эрэ миэхэ чугастык сыһыаннаһаллар, ону-маны кэпсэтэн аралдьыта сатыыллар. Аата тоҕо олус санаарҕыыгын? Арыы үрдүгэр уу дагдайбат кырдьыгыҥ өтүө, ол арыгыһыт Балбаара үөхпүтэ диэн, кулууп түннүгэ алдьаммытыттан кыыһырбычча тылластан бэйэтэ да дьоло суох дьахтар дииллэр. Арай кини кырдьыгы этэр да эбит буоллаҕына Катя Додутова буруйдаах буолуо. Арааһа ол иһин да куоттани билэр дьонунан сылтаҕыран атын оройуоҥҥа үөрэнэ барбыт үһү дии диэн араастаан уоскутталлар. Мин ону ылынан биллэрдик холкутаабытым. Арай Сережаттан Хоргуппуппуттан сүрэҕим ыарыылаахтык нүөлүйэрэ, ол эрээри сотору өйдүө тупсуохпут, уруккубут курдук эмиэ дьоллоохтук сылдьыахпыт диэн испэр эрэнэр этим. Ол курдук саҥардыы уоскуйа быһыытыйан эрдэхпинэ, биир күн директорбыт Егор Михайлович алта сурук кэнниттэн кабинетыгар ыҥыран ылан ыйытар: «Кэскил Догоюсова, бу хайда буола сылдьаҕын? Үнүрүүн үрдүк сыырга тахсан тугу оҥордугут?» Ону истээт дьиккына түһэбин уонна туох да диэн атыннык быһаарыахпын билбэккэ суох, тугу да оҥорботохпут диибин. Сымыйалаама, оҕолору кучуйан айдаан бөҕөнү таһаарбыт үһүбүн буолбат дуо? Мин буолааны ордук кучуйан диэн тылы толоостук истэн эбитэ дуу, оннук үлүгэр айдааны таһаарбыт буоллахпына дьүүллээтэххит дии, диэбиппин кулгааҕым эрэ истэн хаалар. Бээрэ бу хайдаҕый? Учууталы директоры кытта ити курдук кэпсэтэр баҕайыта үһү дуо? Көр эрэ маны, дьиҥэр онно туох буолбутун билинэн чиэһинэйдик кырдьыгынан быһааран биэрэриҥ оннугар өссө ки кини өһүргэнэ түгэх түһэ турар. Итинник буоллаххына кырдьык да дьүүллэниэҥ, сөптөөх миэрэни сүгүөҥ ээ диэн эбии кыйаханан турар. Бар таҕыс, өссө манна киирэн мөккүһэ тураары гыммыт дии. Нөҥүө күнүгэр сарсыарда оскуолабар кэлбитим улахан баҕайы буукубаларынан суруллубут биллэрии ыйаммыт эбит. Бүгүн алта уруок кэнниттэн педсовет буолар. Көрүллэр вопрос Сережа Түүлээхэп Кэскил Догоюсова майгыларын, сигилилэрин дьүүллэһии. Үрдүк сыырга тахса сылдьыбыт маннык үөрэнээччилэр ыҥырыллаллар. Биллэрии бүтэһигэр хас да оҕо аата кэчигирэччи уһуруллубут этэ. Мин ону көрөөт сирэйгэ бэрдэрбит курдук санаммытым да тугу да гынар кыах суоҕа. Педсовет этиллибит бириэмэтигэр саҕаламмыта. Дьүүллэнээччилэр аан диэки муннукка кэккэлии олорбуппут, учууталлар остуол аайы тарҕаһан, тыйыс көрүҥнэнэн биһи диэки сургуччу көрөн олороллоро. Кытархай хааннаах арылхай киэҥ харахтарынан мэлдьи оҕону дьарыйардыы тимир-тамыр курдук көрбүт директорбыт Егор Михайлович кырыытынан тарааммыт баттаҕын уҥа илиитинэн силэммэхтээбитэ көхсүн этиппитэ. Ол кэннэ үгүс кумааҕы иҥин өрөһөлөммүт модьу-таҕа остуолуттан туран кэлэр. Кини төрөл көрүҥэ үрдүк уҥуоҕа бэйэтигэр наһаа барара. Баҕар ол иһин буолуо, биһиги наһаа толлорбут. Егор Михайлович бастаан утаа тоҕо оҕо иитиитин боппуруоһугар саҥа тахсыбыт ыйыылар-кэрдиилэр тустарынан үөрэнээччи, ыччат обществоҕа туһалаах дьон буола үүнэн тахсыахтаахтарын туһунан бэрт элбэх биллиилээх дьоннор этиилэриттэн цитаталары аҕалтаан туран балай да уһуннук дакылааттыыр, кэлин биһигини буруйдууругар бу курдук этэр. Бу манна дьүүллэнээччи онус уонна тохсус кылаас оҕолоро соруйан эрдэттэн сүбэлэһэн, дьон хараҕыттан тэскилээн, нөҥүө үрдүк сыыр бөһүөлэгэр тахсан көрүлээбиттэр. Ааспыт субуотаҕа үрдүк сыыр хатыылаах турар кулуубун күлүүһүн тылын түүн тиийэн араастаан албыннаан ааттаһан туран уларсан ылан бэйэлэрэ үҥкүү тэрийбиттэрэ тэрийбиттэр. Онно сөп буолбакка өрүс пароходствотын икки үлэһиттэрин кырбаабыттар, Кулууп түннүктэрин улаханнык алдьаппыттар. Ол түмүгэр үлэһиттэр сынньанар кулууптарын тоҥорбуттар. Маны коллективнай күлүгээннээһинэн атыннык көрүөххэ, сыаналыахха сатаммат. Өссө сорохторо онон уоскуйбатахтар, икки кыыс хойуккааҥҥа диэри хаалан итирик дьону кытта киһи тыла тахсыбат. Чэ быһата чиэһэ суох быһыыламмыттар. Ону истээт кулгааҕым чуҥ гына түспүтэ. Туох да диэхпин, хайдах да буолуохпун билбэккэ дөйөн хаалбытым. Эгэ дьон сирэйин таба көрүөм баара дуо, мэлигир умса туттан олорон бокуойа суох сүүрэр хараҕым уутун сотторум да кыайтарбат этэ. Ол курдук өссө тугу-тугу эппитэ, саҥарбыта буолла биирдэ өйдөөтөхпүнэ учууталлар тура-тура тугу эрэ этэллэр, сорохтор көмүскэһиэх, сорохтор өссө кыыһыран абаран туран күүскэ буруйдуох курдук этэр быһыылаахтара. Хам-түм дьүүллэнээччи оҕолортон туран сүрдээх тэрээһиннээхтик үчүгэйдик оонньообуппут, туох да буруйу оҥорботохпут Сережа буолбакка, анарааҥҥы итирик дьон буруйдаахтар диэн дакаастаһан этэн көрөөрү гыннахтарына директор бокуойа суох үнтү көрбүөлээн саба саҥаран иһэр. Онтон ыксаатаҕа буолуо Сережа саҥата Охсуспут, түннүк тааһын алдьаппыт буруйдаах соҕотох мин баарбын, барабын, миигин дьүүллээн, коллективнай күлүгээннээһин дииргитигэр букатын сөбүлэспэппин, диэбитигэр директор ойон туран остуолу сырбатар. Саҥарба! Ону эйигиттэн ыйытыллыбат, көр эрэ маны, охсуһууну күлүгээннээһини тэрий-тэрий өссө манна кэлэн саҥалаах баҕастаах. Бу туох үлүгэр дибдийитэй диэбитинэн урукку өттүгэр баара-суоҕа биллибэккэ мэлдьи сакырдаан сылдьааччы мыс курдук супсуон Лиза кыыс дэбдэгэр иҥэ кытаран хаалан баран оҕолор быыстарыттан туран кэлэр. Ол алдьархайдаах буруйу оҥорбут буоллахпытына биһигиттэн барыбытыттан тоҕо ыйыппаккытый, тоҕо барыбытын истибэккитий, кэскил итиниэхэ туох да буруйа суох. Ол үрдүнэн бу курдук киһи кулгааҕар баппатыар диэн иһэн кыайан этиитин ситэрбэккэ сирэйин саба туттубутунан олорунан кэбиһэр. Ону кытта тэҥҥэ оҕолор «Лиза сөпкө этэр» дииллэр. «Кырдьык, кырдьык» диэн эмиэ аймалаһан эрдэхтэринэ Ньалҕаарыччы тырааммыт килэбэчигэс баттахтаах түөрт уончатын ааһыар диэри кэргэннэммэккэ сылдьар Афанасий Николаевич Дэхсилээхэп диэн учуутал тыл көрдөөн ылар. Ханна олороргутун биһиги, учууталлар, ким буруйдааҕы дьүүллүүрбүтүн умнубаккатыгар сүбэлиибит. Сүрдээх намыын эрээри наһаа эҕэлээх куолаһынан сыыбырҕаан бэрт уһуннук этэн барар. Оттон Эһиги оҕолор бүтэйдии көмүскэһиигит онно сылдьыбыт оҕолор бары буруйдаахтарын өссө төгүл туоһулуур. Онон, диир кини этиитин түмүктүүрүгэр, ол уҥуоргу биэрэккэ баар бөһүөлэккэ тахса сылдьыбыт оҕолор бука бары буруйдаахтарын быһыытынан хайаларын да ордорбокко миэрэлиир, иитэр дьаһалы ылар наадалаах. Оттон онно тахсыбыт айдааҥҥа Ордук буруйдаах Кэскил Догоюсованы өссө кини бу бүгүҥҥү педсоветингэ буруйун билинэн, инникитин көннөрүнүөм диэн тылын биэрбэт буоллаҕына оскуолаттан устарга тиийэ кытаанах миэрэни ылар сөптөөх. Бээрэ, тохтуу түһүҥ, мин Егор Михайловичтан ыйытыахпын баҕарам дии-дии туран кэлэр, баччааҥҥа диэри саҥата суох иһиллээн олорбут нуучча тылын учуутала биһиги классоводпут Сусанна Михайловна. Оҕолор ити туох иһин дьүүллэнэллэрин иһиттибит, ол гынан баран бэйэлэрин быһаарыыларын иһиттэххэ оччо улахан буруйа да суох курдук эбиттэр. Этиҥ эрэ, биһиги ким туох диэн үҥсүбүтүгэр дуу, тыллаабытыгар дуу олоҕуран дьүүллүүбүтүй? Ол туох киһи, ханнык тэрилтэ дуу үҥсүбүтүн билиэххэ син дуо? Директор ити ыйытыытын чахчы сөбүлээбэтэҕэ. Охсуспутун, түннүгэр дьаппытын туһунан ити билигин Түүлээхэп Сережа бэйэтэ билиммитин Истибэтиҥ дуо, Сусанна Михайловна? Иһиттим буолан баран бииргэ сылдьыбыт үөрэнээччилэр этэллэринэн Сережа онно соччо буруйа суох курдук. Мин санаабар кини дьиҥнээх комсомолец уонна уол оҕо сиэрин толорон общественнай миэстэҕэ итирик кэлбит дьону бэрээдэккэ ыҥырарга, ыҥырарга соруммут диэн Сусанна Михайловна этэн эрдэҕинэ директор быһа түһэн «Табаарыс Добронравова, мин эйигин советскай педагогика ытык каны ытыктыыргар сүбэлиибин. Манна үөрэнээччилэр баалларын быһыытынан, итинтэн ордугу эбэн этэри наадалааҕынан аахпаппын. Ол эрээри оҕолоруҥ тугунан тыыналларын, ханна, туоҕунан дьарыгыра сылдьалларын тоҕо билбэтэххиний? Эбэтэр учуутала, аҕа киһи дьаһала, тэрээһинэ суох бэйэлэрэ хайдах талбыттарынан сылдьалларыгар ииппитиҥ, үөрэппитиҥ дуу диэн эйигиттэн классоводтан ыйытыахпын сөп этэ дии саныыбын ээ диэбитигэр учительницабыт Сусанна Михайловна муох-мах буолбута. Ханнык баҕарар түбэлтээҕэ, санаабын этэр бырааптааҕым буолуо дии саныыбын. Аны билигин кэскили туохха олоҕуран ыар буруйга буруйгу күтүрүүрбүтүн быһаарыҥ билиэххэ син дуо? Өссө төгүл өйдөтөбүн, манна миигин доппуруостуур курдук туттубатыҥ буоллар ордук буолуох этэ. Бу кулууп остуораһа Варвара Керемясова суругунан үҥсүүтэ, суругунан үҥсүүтэ баар. Ол гынан баран манна сокуоннай саастарын туола илик оҕолор баалларынан сибээстээн аһаҕастык ааҕартан туттунарга быһаарыммытым да, хайыахпыный? Соруйан баайсыахтарын баҕалаах дьон көстүбүттэрин быһыытынан иһитиннэрэрбэр тиийэбин. Директор илиис кумааҕыны тэниччи тутан ааҕан барбыта. Орто оскуола директорыгар Е.М. Тихоновка үрдүк сыыр кулуубун остуораһыттан Балбаара Кэрэмээһэпиттэн сайабылыанньа быйыл Сааскы өрөбүл бириэмэтигэр эһиги үөрэнээччилэргит биһиги кулууппутугар тахсан оонньуу тэрийэн баран дэлби охсуһан, түннүкпүтүн тоҕута сынньан кэбиспиттэр. Биир билбэт кыыспын кытта Кэскил Доҕойуусова оҕолоруттан быстан хаалан баран икки итирик киһини кытта киһи сурукка сатаан киллэрбэт гына быһыылана сылдьалларын бэйэм илэ харахпынан көрбүтүм. Ону мин тоҕо маннык дьүһүнэнэҕит диэбитим иһин Кэскил уолукпуттан илгиэлээн баран муостаҕа тиэрэ тэбэн кэбиспитэ. кэбэн кэбиспитэ. Ол мин төһө да тулаайаҕым иһин ити курдук атаҕастыыллара сөп үһү дуо? Маны көрөн дьүүллүүргүтүгэр көрдөһөбүн. Хайа Сусанна Михайловна, астынныҥ дуо? Директор элэктээбит куолаһын ыйыппыта. Итинтэн мин тоҕо астыныахпыный? Буолан баран, Егор Михайлович соҕотох киһи аата соҕотох киһи. Кумааҕыга тугу баҕарар суруйуохха сөп. Бу үлүгэр чугас олорон бэйэтэ тоҕо кэлбэтэ? Ити ахтыллар дьоннору эмиэ ыҥыртыахха баара. Ханныгын да иһин киһи төлкөтө быһаарыллаары олордоҕо дии, диэбитэ Сусанна Михайловна майгын май маҥнайгытынааҕар өссө дьорҕойон. Ыҥыттара сылдьыбыппытыгар Варвара Керемясова ыарытыйан барар барар кыаҕым суох диэбит этэ. Оттон анараа дьоннор Оннуктуҥу дьыала баара да биһиги кинилэргэ киирэн дьүүллэнэр оскуола оҕолоро буолбатахпыт диэн кыккыраччы аккаастаан кээспит этилэр. Дьэ ону хайдах гыныахпытый күүспүнэн соһон аҕалыах этибит дуо? Оннук быраап биһиэхэ суох, тугу да билбэт эрээри айахха киирбиччэ тыллаһаҕыт. Ол дьонуҥ диэн уста сылдьар дьон. Аны саас муус алдьаннар эрэ баран хаалыахтара. Биһиги кыргыттарбыт бэйэлэрэ сэрэниэ, чиэстэрин харыстыа этилэр буоллаҕа дии, директор мин диэки хатыылаахтык көрүтэлээбитэ. Оо, онно мин киниэхэ хайдахтаах абарбыппын тылынан сатаан тиэрдэр кытаанах, көстөн турар кырдьыкпын балыйбыта, кыратык да киртийэ күлүгүрэ илик кыыстыы ыраас суобаспын чиэспин бар дьон оскуола оҕолорун учууталларым саамай күндүтүк саныыр кыбыстар киһим Сережа нээр толоостук хомуруйбута. Ама онтон ордук киһини хайдах саатырдыахха, таҕыстыахха, күлүү-элэк оҥостуохха сөбүй? Ол гынан баран кыһыыта баара туох да диэн этэн кырдьыкпын булар, дакаастыыр кыаҕым суоҕа. Ол үлүгэр этэ дакаастыы турар буолбуттарын кэннэ соҕотох бэйэм хайдах утарыахпын сөбүй? Эбэтэр ити билигин муҥура суох абааһы көрөр, кэлэйэр дьоннорбуттан тиийэн аны атын быһаарыта биэриҥ диэн атахтарыгар сыылла сылдьан көрдөһүөм этэ дуо? Суох, оннук эрэ буолуо суоҕа. Инньэ гынан көннөрү бүттүм, Балбаара балыйда, Катя буруйдаах буолан күрээтэҕэ, ол устугастар буккуйдулар диэн биири санаан кэбиспитим. Ол түгэҥҥэ мин өйбөр туох-туох киирбэтэҕэй, аны кэлэн тыыннаах таһырдьан диэн хайдах эмэ гынан ситиспит киһи баар ини диэн хараҥа санаалар элэҥнэһэллэрэ. Ити быыһыгар биирдэ иһиттэхпинэ, урукку өттүгэр Кэскил туох да буруйу оҥорботох үөрэнээччи, оннук кирдээх дьыалаҕа буккуллубатаҕа буолуо, оскуола оҕолоругар үчүгэй холобурдаах табаарыс этэ, хайа уонна самодеятельноска кыттан кылааһын оскуолатын чиэһин үгүстүк көмүскэспитэ. Кыра буруйдаах да буоллаҕына туох эрэ миэрэтэ биэрэн баран оскуолатыгар хаалларыаҕыҥ диэн хас да учууталлар көмүскэһэн эрэллэрэ. Онтон эбии уйадыйан олордохпуна директор эмиэ туран кэлбитэ. Бу эһиги туох буолбут дьоҥҥутуй? Оҕону иитии боппуруоһа билиҥҥи курдук республика бүтүн Союз үрдүнэн сытыырхайан турар кэмигэр ити курдук эппиэтинэһэ суох сыһыаннаһаҕыт. Үөрэнээччи майгы-сигили өттүнэн иитиллиитигэр туох дьаһаллары ылаҕыт диэн үрдүкү тэрилтэлэр ыйыылара күннэтэ кэриэтэ кэлэ тураллар. Маннык куруубай быһыыларга кытаанах миэрэни туттубат буоллахпытына, кинилэр туох диэхтэрэй? Төбөбүттэн имэрийиэхтэрэ дии саныыгыт дуо? Манна сорохтор буруйу бүтүннүүтүн күрээбит Катя дойдуу табаҕа түһэрээри гыналлар. Суох сатаммат. Кини дьыалатын үөрэнэр оскуолатыгар ыытыахпыт, онно кинини хайаатыннар даҕаны. Ол биһиги дьыалабыт буолбатах. Оттон оонньууну тэрийбит, күлүүһү уларсыбыт, күнүүлэһиини үөскэтэри үөскэтэн охсуһууну таһаарбыт кимий? Барытыгар буруйдаах кэскил Догоюсова буолбат дуо? Өскө маннык түгэннэргэ дьаһал ылбатахпытына кыргыттарбыт сарсын сыллаһыынан эрэ муҥурданыахтара суоҕа. Онно ким эппиэттэй табаарыс учууталлар? Соҕотох директор. Мин эрэ да? Онон, диэн эрдэҕинэ мин тулуйбатаҕым ыстанан туран «Сымыйа, сымыйа, өссө төгүл сымыйа диибин, уһул, үүр!» диэн хаһыытаабытынан таһырдьа ыстаммытым. Миигин аны туох күүтэрин, хайдахтаах курдук үөйбэтэх-ахтыбатах иэдээмэр түбэспиппин ол күн дьиэбэр тиийэн уоскуйуохпар диэри ытаан баран биирдэ өйдөөбүтүм. Ону салгыы аттаран толкуйдаан көрдөҕүм аайы кини содуллара өссө эбии буккуллан, ыйыллан, киһи тугу да сатаан арааран ылыа суоҕунуу ынырыктыйан бара тураллара. Баҕар, эн туох үлүгэрий киһи кырдьыгын булбата диэн дии саныырым буолуо. Ону хайдах гынан ситиһиэхпин ол түгэҥҥэ мин сатаан тобулан өйдөөбөтөҕүм. Аны туран кырдьыкпын кыайан дакаастаабатым да, дьон санаатыгар дьиҥнээх чиэспин сүтэрбит сэлээрчэх кыыс курдук көстөрбөр тиийбитим. Дьүөгэлэрбиттэн, билэр дьоммуттан сүбэлэтиэхпин хайа сирэйбинэн тиийэн, туохтан саалаан ыйытыахпын булбатаҕым. Ол иһин айаҕалыы сатаан абаккабар врачебнай хамыыһыйаны барбыт киһи баар ини диэн санаталыы-санаталыы кыбыстыыта, саата бэрдиттэн туттуммутум. Дьэ оччоҕо хайдах гыныахха, тугу оҥоруохха сөп этэй? Кырдьыгы саптаран инни биэрэн Егор Михайловичка тиийэн алҕас быһыыламмыппын бырастыы гын барыт барытыгар буруйдаах чиэһин сүтэрбит кирдээх кыыс мин баарбын бука баһаалыста үтүөтэ оҥор оскуолаттан уһулума диэн көрдөһүөх ааттаһыах тустаах этим дуо ол курдук тугу да гыныахпын хайдах буолуохпун билбэккэ мунан буккуллан хаалбытым сарсыныгар дьүөгэ кыргыттарым кэлэн бэҕэһээҥҥи педсовекка кэнники мин барбытым кэннэ туох кэпсэтии буолбутун сиһилии сэһэргээбиттэрэ. Комсомольскай тэрилтэ сэкирэтээрэ былырыын саҥа үөрэҕи бүтэрэн кэлбит история учуутала Семен Иванович кырдьаҕас учительница Нина Ильинична уонна холособуоппут Сусанна Михайловна атын да учууталлар модьуйууларынан дьүүллэнээччи оҕолор быһаарыыларын иккистээн хос истибиттэр дьэ дуо онно оҕолор бары биир киһи курдук дьиҥ кырдьыгынан кэпсээбиттэр наар миигин көмүскэһэн тахсыбыттар. Ол түмүгэр ханнык да улахан кутталлаах куруубай буруйу оҥорботохтор, арай оскуолаларын коллективыттан, классоводтарыттан эбэтэр комсомольскай тэрилтэттэн сибээһэ суох сылдьыбыттара сыыһа. Онон аны мантан антах итинник бэйэлэрэ талбыттарынан бас-баттах дьаһаныыларын таһаарбаттарыгар сэрэтэргэ диэн дьүүлгэ кэлбиттэр. Сережаҕа били киһини талкайдаан түннүгэр дьаппытыгар быыгабар биэрбиттэр. Оттон мин туспунан дьүүллэһии балай да уустук буолбут. Сорохтор кэскил дьыалатын саҥалыы ырытан, үчүгэйдик бэрэбиэркэлээн баран иккистээн көрүөҕүҥ диэспиттэр. Дэспиттэр атыттар. Киһи кинини ханнык да чиэһэ суох куһаҕан суолга күтүрээбэт. Оонньууну тэрийбитигэр көҕүлээбитигэр буруйдуохтааҕар өссө хайгыахха сөп этэ. Ол эрээри кини бүгүҥҥү быһыытын директоры, үөхпүтүн учууталларын убаастаабакка, коллективка билиммэккэ педсовет тан куруубайдык тахсан барбытын хайдах да бырастыы гынара сатаммат. Кырдьаҕас остуораһы Варвара Керемясовна атаҕастаабыта кырдьыга кырдьыгын аҥардас ити да быһыыта туоһулуур диэн утары эппиттэр. Ордук директор дьорҕойбут. Ол кэнниттэн маҥнай утаа көмүскэһэн тыл эппит учууталлар саҥарыахтааҕар саҥарбатах курдук буолан хаалбыттар. Инньэ гынан куолас баһыйар үгүс өттө миигин оскуолаттан устарга эппит. Сөп ээ. Кэнники холкутаан баран бэйэни аһыммакка дьиҥ кырдьыктааҕынан дьүүллээтэххэ, толкуйдаан, ыараҥнатан көрдөххө кинилэр да онтон атын ама ханнык түмүккэ кэлиэхтэрэй? Саатар биир эмэ тылынан быһааран көмүскэниэҕим, кырдьыкпын таһаарыннаҕым дуу? Ол эбэтэр сорохтор төһө да куруубайдаабыттарын быһан эппиттэрин иһин критиканы тулуйан иһиттэҕим дуу? Син коллектив бүтүннүү дьүүллээн таба быһаарыыга кэлиэхтэр эбит ээ. Ону баара мин бэйэм мөлтөөн, куруубайдаан кэбиһэн, төһө эмэ сөптөөхтүк көмүскэспит, быһаарсыбыт учууталларбын, доҕотторбун барыларын түһэн биэрбиппин. Бу бэйэтэ туһунан буруй буолбат да. Ол иһин оччолорго учууталларбар бииргэ үөрэммит оҕолорбор көстүөхпүн, кинилэри кытта кэпсэтиэхпин өлөрдүм Түү кыбыстарым, саатарым. Ол курдук бэйэбиттэн бэйэм наһаа кэлэйбитим, сиргэммитим. Онон учууталларбар, кылааһым оҕолоругар кыратык да хомойбот, өстүйэ санаабат этим. Арай директорым Егор Михайлович уонна Дьэксилээхэп учуутал хатыылаах тылларын хаһан да умнуом суоҕа. Онтон атыттары үтүө да санаалаах, көнө да сүрэхтээх учууталлар бааллара. Кинилэр мин өйбүттэн сүрэхпиттэн хаһан да сүтүөхтэрэ суоҕа. Оттон дьүөгэлэрим табаарыстарым барыларыттан бэйэм куоппутум, тэйбитим. Ол кэнниттэн хайдахтаах эрэйгэ санааҕа ылларбыппын бэйэҥ да сэрэйэриҥ буолуо. Быһата ийэтиттэн муммут чубуку оҕотун курдук муҥнаммытым. 18-пын туоларым, онус кылааһы бүтэрэн ситии-хотуу аттестат ылан олох киэҥ аартыгар үктэнэрим аҕыйах хонук хаалбытын кэннэ итинник быһылааҥҥа түбэспитим. Төһө да сытыы-хотуу курдук көстүбүтүм иһин, олоҕу, дьону билэ илик муҥкук кыыс оҕо туҥуй сүрэҕэр ити курдук эмискэ үөрэхтэн матыы, саамай кылаабынай итэҕэли сүтэрии хайдахтаах охсууну оҥорбута буолуой? Бэл оннооҕор бу күн анныгар саамай күндүтүк саныыр бэйэбинээҕэр да ордук күүскэ эрэнэр киһим Сережа кытта тэйбитэ. Кини инниттэн буруйга-сэмэҕэ түбэстим диэн кыыһырара эбитэ дуу, биитэр Балбаара суругун итэҕэйэн кэлэйбитэ дуу билбэтим. Баҕар бэйэтэ. Судургу, көнө сүрэхтээх оҕо киһи маҥнайгы ыраас тапталыттан хомойбута өһүргэммитэ оччо эбитэ буолуо. Иккис сылын бииргэ үөрэнэн саҥардыы дьиҥнээхтик билсэн доҕордоһон испит дьүөгэ кыргыттарым дьиэбэр кэлэн санаабын көтөҕөөрү гыннахтарына, соруйан тимир тириибин кэтэн өһүргэтэн ыыталыырым. Бэйэбин буруйданарым. Бүтүн коллективы доҕотторбун түһэн биэрбит куттас, мөлтөх киһи курдук сананарым. Ол иһин дьон сирэйин көрүөхпүн саатарым. Кими да кытта кэпсэтиэхпин, сибээстэһиэхпин баҕарбат буолбутум. Эгэ кулуупка киинэҕэ сылдьарым кэлиэ дуо? Олохтон дьонтон тэйии муҥун мин онно аан маҥнай билбитим. Үөрэммэккэ да, үлэлээбэккэ да дьон бэлэмигэр оннук олорорум табыллыбата сотору биллибитэ. Ырааҕынан аймахтарым да буоллаллар дьиэлэнэн олорор ыалым сыһыаннара тосту уларыйбыта, ордук саҥаһым иһитэ-хомуоһа тыастанан тыла-өһө хатыыланан барбыта. Дойдубар ийэм аахха төннөн тахсыахпар сүрэ бэрдэ, аҕам сэрииттэн бааһыран кэлэн устунан ыарыһах буолбут этэ, кини мин алтыһы бүтэрдээҕим сыл өлбүтэ, миигиттэн балыс, икки кыыс, үс уол оҕолор хаалбыттара. Онон мин ийэбэр баар-суох эрэнэр, кэтэһэр киһитэ буолуохтаах этим уонна ол үлүгэр орто үөрэҕи бүтэрээри эйиэхэ көмө буоларым олох чугаһаан иһэн уһуллан, бу эбии айах адаҕата буола кэллим диирим саныахпар наһаа ыарахан курдуга. Кырдьаҕас мас хайдыбытын курдук судургу көнө киһиэхэ хайдах диэн ылыннарар гына быһаарыахпын өйүм хоппот этэ. Хайа уонна ол мин туспунан сурах хайыы үйэҕэ кырата икки-үс төгүл үлүннэриллэн тиийбит буолуохтааҕа. Биһиги чуҥкуктуҥу, түҥкэтэх дэриэбинэбитигэр ханнык баҕарар хонун күүркэтиллэн тиийээччи. Онон уһуллаат да үөрбүт курдук сонно тута тахсан кэлэрим хайдах да табыллыбакка дылыта. Инньэ гынан бэрт уһуннук мунчааран толкуйдаан баран роддомҥа сиэстэрэнэн үлэлии биир дьүөгэ кыыспынаан сибээстэһэн уоппускаҕа барбыт дьахтары солбуйан ньээҥкэнэн үлэҕэ киирбитим. Онон ыалбыттан көһөн ол кыыһым туспа хос дуомнааҕар дьукаах буолбутум. Ол курдук икки ыйга чугаһыыр кэм ааспыта, хоту дойду кэрэ сааһа чугаһаабыта. Биһиэхэ хаар ыам ыйын бүтүүтүгэр биирдэ хараарааччы, үлэлээн-хамсаан саҥа дьону-сэргэни кытта билсэн санаам биллэрдик көтөҕүллэн барбыта. Маҥнайгы хамнаспыттан ордорон ийэбэр боростуой ырбаахы таҥаһы ылан ыыппытым. Киһи буолуохпуттан ыла ити мин ийэбэр аан маҥнайгы кэһиим этэ. Өссө ону таһынан бырааттарбар, балыстарбар бытархай кэһиилэри ыыталаабытым. Оо, ол саныахха үчүгэйин, үөрүүлээҕин эриэхсит. Иккиспиттэн ордорон бэйэбэр түү куопта атыыласпытым, харчым ордугунан кыыспынаан кыттыһан аһыырбыт хам-түм да буоллар киинэҕэ сылдьар буолбуппут. Син атын улахан дьон курдук эрдэ туран тиэтэйэ-саарайа хомунан үлэбитигэр барарбыт. Өссө киһи үөрүөҕэ баара, балыыһаҕа тиийдэҕим аайы үксүн саҥаттан саҥа дьон, олох саҥа дьон Бэҕэһээ суох дьон бу күн анныгар баар буолбут буолаллара. Сороҕор кинилэр мин бэйэм баарбына күн сырдыгын көрөллөрө. Ону эргитэ санаан көрдөххө дьиктитэ бэрдэ. Ардыгар аһары үөрбүт, долгуйбут эдэр аҕалар кэлэллэрэ. Кинилэр кэргэннэрин балыыһаттан таһааралларыгар оҕолорун холус баҕайытык хардаҕас мас курдук чороччу тутан бараллара. Итиэннэ эмиэ да килбигийбиттии, эмиэ да киэн туттубуттуу мичээрдииллэрэ. Дьэ уонна дьиэлэригэр тиийдэхтэринэ аны бэйэлэрин төрөппүттэрэ оҕолорун эһэлэрэ, эбэлэрэ төһө үөрэллэрэ-көтөллөрө буолуой? Мин хас да ийэлэргэ оҕолоругар аат булан биэрэллэригэр көмөлөспүтүм. Саҥа төрөөбүт оҕолору олус, олус таптыырым. Бу биһиги барыбыт ити кинилэр курдук туох да буруйа айыыта суох дьоллоох, ыраас буоларга ананан төрөөтөхпүт. Уонна бу хайыы-үйэ улаатан, ону-маны саҥардыы арааран өйдүүр буолан иһэн арааска түбэһэн эрдэхпит диэн сүрдээҕин ордугургуу уйадыйа да саныырым. Дьэ ол курдук мин урут төрөөн баран хаһан да өйдөөн-санаан көрбөтөх саҥа олоҕум саҕаланан барбыта. Киһи бу курдук да олоруон, үлэлиэн сөп ээ, эбит ээ диэх курдук санаалар киирэллэрэ. Итинник күн-чаас ааһарын билбэккэ үлэлии-хамсыы сырыттахпытына сырыттахпына биирдэ дойдубуттан таба тутар дэриэбинэттэн биир билэр киһим киирэн кэлбитэ. Кини миэхэ дьүөгэ кыыһым ыыппыт суругун туттараат тахсан барбыта. Мин үөрүүбүттэн дойдум ахтылҕаныттан атахтарым сири билбэт буолбуттара. Ааспыт саас онуһу бүтэрэн баран сопхуоһугар тахсан ыанньыксыттыы сылдьар Мотя кыыс дойдум сонунун туһунан сиһилии суруйбут этэ. Кыс, кыс устатыгар баһаам уларыйыы тахсыбыт. Бу күһүн мин киирэрбэр саҥа саҕаламмыт аҕыс кылаастаах оскуола дьиэтин тутуута ырааппыт, көҥдөйө бүтэрэ чугаһаабыт. Кулууппутугар культпросвет училищены саҥа бүтэрбит эдэр кыыс сэбиэдиссэйинэн кэлбит Долгунча Алешалыын, Светлана Бэргэнниин холбоһон улахан сыбаайба оҥорбуттар. Дьон бөҕө сылдьыбыт, бэлэх бөҕөнү аҕалбыттар. Онтон да атын үгүс сонуннары биир тыынынан ааҕан иһэн эмискэ ах гына түспүтүм. Кэскил Эн оскуолаттан уһуллубуккун истибиппит, ол гынан баран балыыр буолуо диэн итэҕэйбэтэхпит. Онтубут баара бу аҕыйах хонуктан бэттэх Сири аннынан сэһэргэлэриттэн иһиттэххэ кэскил били устугас киһиттэн оҕо үөскээбитин түһэттэрээри соруйан албаһыран роддомҥа үлэҕэ киирбит үһү дэһэллэр. Ол ама кырдьык буолуо дуо? Өскө айыыны быһа эттэххэ кырдьык да эбит буоллаҕына дьүөгэҕиттэн миигиттэн кистээбэккэ туох баарынан дьиҥ кырдьыккынан суруй олоххо араас дэҥ алҕас баар буолуон сөп диэччилэр баҕар биһигиттэн туох эмэ көмө сүбэ наада буолуо онтон салгыы кыайан аахпатаҕым хараҕым ирим-дьирим буолан мэйтэй барбытым дьиэбэр хайдах тиийбиппин билбэппин Кэскил кэпсээнин кыайан салҕаабакка бөтө бэрдэрэн балай да өр саҥата суох умса туттан икки санаа санна ибигирии олордо. Мин эмиэ туох да диэхпин, хайдах да буолуохпун билбэккэ иһийэн олордум. Тэйиччи турар таас ааннаах, иһит уурар ыскаап иһигэр турар остуол чаһыытын тыһыргыыр тыаһа иһиллиэр диэри им-дьим буолла. Арай таһырдьа ыраах ханнык эрэ ыаллар көлө ыттарын саҥалара иччилэрин сайыһан улуйан оноллуһаллара иһиллэр. Ооксия, ол кэнниттэн эрэйдээх да күннэр чаастар ааспыттара диэн баран кэскил салгын тыастаахтык эҕэритэлээн арыы холкутуйбут быһыыланна. Ити түгэҥҥэ атын киһи хайдах буолуо эбитэ буолла. Бэйэм чааһым улаханнык иэдэйбитим. Санаан кэбис, туох да буруйа айыыта суох 17-лээх кыыс оҕо итинник үлүгэр хара балыырга түбэһэрэ ынырык суол буолбат дуо? Ону туохха холоон хайдах кэпсээн туора киһиэхэ өйдөтүөхпүн билбэтим. Арай бэйэтэ эмиэ туохха эмэ эриллибит, балыллыбыт киһи эрэ дьиҥнээхтик өйдүүрэ дуу, суоҕа дуу. Кэбис инньэ диэмэ, көнө сүрэхтээх, ыраас суобастаах дьон бары өйдүөхтэрэ диэн мин тулуйбакка тыл ыһыктабын. Ким билэр, дьэ билбэтим. Баҕар, буолуо. Кэскил итэҕэйбэтэх курдук эмиэ аахпаран олорбохтоото. Ол кэнниттэн өйдөөтөхпүнэ урут сааскы өрөбүл иннинэ үчүгэйдик, дьоллоохтук да сылдьыбыт эбиппин. Үөрэнэртэн оонньууртан атын билбэт буоларым эчи санаам ырааһын, дууһам сырдыгын көрүөҥ этэ. Эргиччи дьол, соргу, үөрүү-көтүү курдуга мэлдьи маннык дьоллоохтук сылдьыам өссө үчүгэйгэ, кэрэҕэ кэрэтэ иннибэр турдаҕа диэх курдук өйдүүрүм. Аҕыйах ыйынан онуһу бүтэрэн аны сайын ханнык эмит киин куоракка талбыт идэбэр үөрэнэ барыам диирим. Сотору үрдүк үөрэхтээх специалист буолан эргиллэн кэлэн Сережалыын талбыппытынан олоруохпут, үлэлиэхпит. Олох диэн олус судургу, дэлэгэй дии саныырым. Ол хонууга үүммүт аата ахса биллибэт кэрэ, дьикти сибэккилэри киһи кэһэ сылдьан талбыт дьөрбөтүн оҥосторун кэриэтэ, олохтон тугу баҕараргын сөбүлүүргүн булан, талан ылыахтааххын диэн саныырым. Чугастыы ыллахха, ыраас күн, ыраах саҕахха көҕөрөн көстөр араҥас хайалар, анараа өттүлэринээҕи билбэт дойдуларым сирдэрим ырааҕыттан холуйдахха халлааҥҥа мичиҥниир сулустарга тиийэ, бары миигин ханна эрэ ыҥырарга угуйарга дылылара. Халлаан эчи ырааһын, сырдыгын, дьон эчи чиэһинэйдэрин, эйэҕэстэрин диирим. Онтум баара барыта биирдэ тиэрэ эргийэн тахсыбыта. Төһө түүн утуйбакка хараҕым уутунан сууммутум, туох-туох өйгө-санааҕа кииртэлии сылдьыбытым буолуой? Эгэ үлэ үөрүүтүн билиэм дуу, ас амтанын араарыам дуу? Аҕыйах хонук иһигэр киһи билбэт буола дьүдэйбитим, кубарыйбытым. Ону көрө-көрө сорохтор сорох сип гыммыты ситиигэ түһээччилэр кэскил дьүдэйбитэ, хаана-сиинэ кэхтибитэ, сүрдэммит арааһа, оҕо түһэртэрбитэ кырдьык быһыылаах диэн кэпсэтэр буолбуттарын истэр этим. Кырдьыгы кистээбэккэ тэхэйэн иллэрээ киэһэ миигин көрөөт, кэскил эн киһи билбэт гына уларыйбыккын диэн эппиккин истээт эмиэ оннук өйдөөн аһары өһүргэммитим. Ол курдук муҥнана сырыттахпына дьүөгэм Люба биир киэһэ Бу дойдуттан бар, атын сиргэ тиийэн аралдьый, салгыы үөрэн, бар дьоҥҥо кырдьыккын ырааскын дакаастаа диэн сүбэлээбитэ. Миэхэ дьүөгэм мантан бар, атын сиргэ тиийэн үөрэн үлэлээ диэн сүбэлээбитэ хайдах эрэ харахпын аһарга дылы гыммыта. Хайдах бэйэм да уруккуттан итини кыайан тобулан өйдөөбөккө сылдьыбыппыный диэх курдук санаабытым. Ол гынан баран иһигэр киирдэххэ онтум да соччо чэпчэкитэ суох эбит ээ. Ханна да барар сирим суоҕа, урукку өттүгэр оройуонум кииниттэн хаһан да сири өтөн көрө илигим. Итиэннэ ханна да барбытым иһин самолетунан айанныахтааҕым. Онуоха төһө эмэ үп наада буолуохтааҕа. Оттон мин 2 ыйтан эрэ ордук кэмҥэ үлэлээбитим. Ордоруммут харчым сыыһын бүтүннүү туттан испитим. Атын көмөлөһүннэрэр дьонум суоҕа. Салгыы үлэлээн мунньунуоҕу кэлэр үөрэх дьылын иннинэ олохтоох сири булар наада курдуга уонна тулуйан-тэһийэн хаалар кыах да суоҕа. Саамай мэһэйдээҕэ хантан, туохтан, тоҕо барарым туһунан докумуона суох буолууһукпун. Онтуката суох үлэҕэ, үөрэххэ да ылаллара саарбах. Дьэ ити курдук бэйэлэриттэн бэйэлэрэ төрөөн тахсан иһэр үгүс мэһэйдэри сатаан быһаарбакка бэрт өр мунчаара сылдьыбытым. Ол эрээри ити мунуулар мунчаарылар сотору бэйэлэрэ симэлийэн иҥэн сүтэн испиттэрэ. Харахпар халлаан эмиэ сырдаан барбыта, ол сырдааһын мин соччо үчүгэйдик билбэт Дьокуускайга олорор аймаҕым киһиттэн саҕаламмыта. Кини дьонугар маннык ис хоһоонноох суругу ыыппыт этэ: «Иккиэн үлэлиибит, дьиэбитигэр киһибит суох, оҕолорбутун сааттарыгар төттөрү-таары таһар ыарыйдахтарына көрөр-харайар киһитэ суох буолан эрэйдэннибит. Биир эмэ сэнэх эмээхсиннэ оҕонньордо сүбэлээҥ. Кинилэргэ докумуона да суох тиийдэхпинэ олордуохтар дии санаабытым мин. Оҕолорум дьиэлэрин көрө-көрө, киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэ-үөрэнэ үөрэнэн онуһу бүтэрдэххэ дэлэлээх үчүгэй буолуох этэ дуо? Ити санаа күүс-күдэх биэрбитэ. Мин бэрт түргэнник хомунан Дьокуускайдыырга быһаарыммытым. Дьокуускайга сайын дьонум даачаҕа олордохторуна тиийбитим. Сэрэйбит курдук дьиэ үлэһитигэр наадыйар буолан, олордорго үөрүнэн сөбүлэспиттэрэ. Астарын астыырым, дьиэлэрин көрөрүм, киэһэ, сарсыарда оҕолорун саадка таһарым, өрөбүл күннэргэ оҕолорун бэйэбин кытта бииргэ илдьэ сылдьан күүлэйдэтэрим, оонньоторум. Оҕолор миэхэ наһаа ылларбыттара. Мин эмиэ кинилэри сүрдээҕин сөбүлээбитим. Биэстээх-алталаах оҕолор диэтэххэ алыс истигэн, өйдөөх оҕолор этилэр. Төрөппүттэрэ да дьиэбитигэр киһилэнэн устудьуон оҕолор курдук бэлэмҥэ сылдьар буолан абыранныбыт диэн улаханнык махтаналлара. Ол аайы мин эбии кыһаллан-мүһэллэн туран үлэлиирим, туохтарын барытын этиэхтэрин, соруйуохтарын иннинэ оҥоро, бүтэрэ сатыырым. Аһы да кэнникинэн мээнэ үчүгэйдик астыыр буолан испитим. Оттон таҥаһы сууйууну массыынанан тулуппат этим. Быһата, эбээһинэспин эҥкилэ суох толорорум. Бириэмэ да биллибэккэ ааһан иһэр буолбута, били урукку эрэйим, кыһалҕам умнуллан эмиэ инним сырдыы, санаам чэпчии түспүтэ. Миэхэ ыраах хотугу дойдуга үөскээбит киһиэхэ куорат барахсан дьиэлиин-уоттуун, киһилиин-сүөһүлүүн сонуна бэрдэ, сайына да сылаас, айылҕата да кэрэ, дьиктитэ, бэл диэтэр кумаара суоҕа. Сөтүөлүүр күн уотугар сыл сөтүөлүүр күн уотугар сыламныыр үчүгэйин мин онно аан бастаан билбитим. Эчи дьоно-сэргэтэ хойуутун, элэккэйдэрин, сайаҕастарын көрүөҥ этэ. Омос кэлбит оҕо киһи санаабар оҥостон туттунан сылдьаллара, таҥастара-саптара хайдах эрэ киһи эрэ көҕүйүөх, үтүктүөх курдук буолан үчүгэйдэрэ сүрдээҕэ. Хайа бу киинэтэ, театр элбэҕин, көрө-нара күрэхтэһиитэ үксүн, Паарка диэн, стадион диэн, чэ быһата ханнык эрэ биир кинигэҕэ аахпыппын баҕар-баҕарыма, ол олох күүстээх салгыныгар эҕириттэрэн дохсун долгунугар олорсон, модун музыкатыгар уйдаран барса туруох курдугум. Ол иһин мин испэр олох диэн дьэ кырдьык да маннык буолуохтаах диэн өйгө кэлбитим. Итиккэ ардыгар күһүн буолан, куоракка көһөн киирбиппит. Дьонум улахан уулуссаҕа турар хас да этээстээх таас дьиэҕэ олороллоро. Били мин үс метр туоралаах, түөрт метр усталаах быыкаайы дьиэҕэ үөскээбит киһи аны үс хостоох, кухнялаах, көрүдүөрдээх, ат эккирэтэр киэҥ сырдык дьиэтин бэйэм киэним курдук санаан көрөр, хомуйар киһи буолбутум. Күһүн үөрэх саҕаланыытыгар тиийэн дьонум көрдөһүүбүн толорон туох да эрэйэ суох киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэрбин ситиспиттэрэ. Инньэ гынан онус кылааспын син бүтэрэр киһи буоллаҕым диэн санаам сүрдээҕин көтөҕүллүбүтэ. Ити курдук хас да ый ааспыта. Оскуолабар нэдиэлэҕэ үс эрэ киэһэ сылдьарым. Сааскы өрөбүлгэ диэри үөрэммит буоламмын олох ыарырҕаппат этим. Таас дьиэ туох Үгүс үлэлээх буолуой, уот оттубаккын, уу баспаккын. Дьонум эрдэ бараллара хойут кэлэллэрэ, эчи мунньахтара хойуутун сөҕөрүм, ону таһынан сотору-сотору утуу-субуу командировкаҕа бараллара, онон бэйэм бэйэбэр бас-көс буолан хааларым. Ол кэмҥэ куорат ыччатын олоҕун наһаа ордугургуур, умсугуйар буолан испитим. Бу таҥастара-саптара муодунайын, тутта-хапта сылдьаллара көҥүлүн, дэлэгэйин, киһи эрэ ымсыырыан, баҕарыан курдуга. Ол эрээри мин да дьонум санааларын хоту үлэлиир буоламмын, Хас бардахтарын аайы соҕурууттан чэпчэки да сыаналаах буоллар араас бэйэлээх муодунай таҥастары аҕалаллара. Онон син тэҥнээхтэрбиттэн хаалсыбат курдук сананарым. Иллэҥ бириэмэбэр киинэҕэ, тыйаатырга сылдьарым, ордук соҕурууттан кэлэр эстраднай артыыстар концердарын көтүппэккэ көрөрүм. Мин санаабар эстраднай артыыс буолар наһаа кэбэҕэс курдуга. Онтон ыла дьонум суох буола түстэллэр эрэ, радиоланы эриттэрэ-эриттэрэ араас бэйэлээх эстраднай үҥкүүлэри, ырыалары үөрэтэн тахсарым. Бэйэм иһиттэхпинэ итиэннэ сиэркилэҕэ көрдөхпүнэ, балайда үчүгэйдик толорор курдук буолан иһэрим. Дьэ ити курдук санаа хоту үчүгэй баҕайытык олордохпутуна, саҥаһым биирдэ саас биһиги оройуоммутугар командировкаҕа баран кэлбитэ. Онтон бэттээх кини миэхэ сыһыана тосту уларыйбыта. Убайбар тугу эрэ кистии саба сибигинэйэр, хобугунайар, арыт мөккүһэр, кыҥкыйдаһар буолан испитэ. Бэйэтэ туохха эмэ тардыллан хойутаан кэлэн баран кэргэнин уонна мин диэки уорбалыырдыы тымныытык көрүтэлиирэ, була сатыы-сатыы итини оҥорботоххун, маны ситэрбэтэххин дии-дии миигин сэмэлээн ардыгар мөҕөн ылара. Өссө кэнникинэн үлэ чааһын бириэмэтигэр сотору-сотору тугун эрэ умнубут аатын эмискэ дьиэтигэр көтөн түһэр идэлэммитэ. Онон уруккум курдук үлэҕэ барбыттарын кэннэ талбыппынан радиоланан дьарыгырбат буолбутум. Ол үрдүнэн биирдэ күнүс киэһээҥҥи оскуолаҕа бииргэ үөрэнэр уолум миигиттэн учебник уларса кэлэн турарыгар түбэһэн, «Бу мантан анта биһиги суохпутуна араас киһи билбэт дьонун сырытыннараргын уурат, манна күүлэй дьону мунньустар дьиэлэрэ буолбатах» диэн уол истэн турдан олус толоостук саҥарбыта. Өрөбүл күн оҕолорун илдьэ киинэҕэ барбыттарын кэннэ саамай таптыыр индийскэй үҥкүүбүн артыыстар толороллорун дьиҥнээхтик үтүктэн боруобалаан көрөргө санаммытым. Кинилэр балтараа чааһынан эргиллэн кэлиэхтэригэр диэри бүтэн, таҥнан, туох да буолбатаҕын курдук хомунан тоһуйуохтааҕым. Ол иһин эрдэттэн бэлэмнэнэ сылдьан хайдах тахсан баралларын кытта оҥостуммутан барбытым. Радиолаҕа индийскэй үҥкүү музыкатын ыытан кэбиһээт, утуйар хоско ыстанан киирэн улахан сиэркилэнигэр хамсанан көрбүтүм, үчүгэйэ бэрдэ. Санаабар телевизорынан көрөр үҥкүүһүттэрбиттэн туох да атына суох тахсар курдуга. Арай итэҕэһим диэн киэргэлим, симэҕим эрэ суох эбит. Хамсаммахтаан иһэн көрбүтүм сиэркилэ устун үрдүгэр саҥаһым ыарахан сыаналаах оҕуруолара, ытарҕалара, биһилэхтэрэ эҥин сыталлара. Өр толкуйдуу быһара барбатаҕым биир-биир ыла-ыла иилинэн испитим. Ол аайы бэйэм итэҕэйиэ суохпун уларыйан дьиҥнээх индианкаҕа маарыннаан барбытым. Онтон өй булан гардеробу аһаабаттаан саҥаһым Араас бэйэлээх күндү саал былааттарын ылан сороҕун иилинэн, сороҕун эринэн кэбистим. Мин онно өйдөөбүтүм таҥас-симэх артыыстары төһөлөөх киэргэтэрин. Музыкабын өссө эбии улаатыннаран биэрбитим дьэ уонна ис-испиттэн астынан дуоһуйан туран үҥкүүлээн иэҕиллэн-куоҕуллан, имиллэн-мускуллан киирэн барбытым. Мэктиэтигэр хоһум иһэ кэҥээн, сырдаан ханнык эрэ сүүнэ улахан театр сыанатыгар үҥкүүлүү сылдьар курдук санаммытым. Сиэркилэ иннинэн кэлэн бардахпына мин буолбатах ханнык эрэ дьиҥнээх артыыска индианка көстөн ааһара. Симэхтэрим тыаһыыллар, ытарҕаларым хамсыыллар, таҥастарым суугунууллар, тэлээрэллэр. Ол аайы дириҥ иэйиилээх индийскэй музыка этим-хааным устун дьырылаан киирэн сүргэбин көтөҕөрө, сүһүөхпүн чэпчэтэрэ, атахтарым сири билбэккэ көҥүл босхо көтө-дайа сылдьар курдуктара. Мин урукку да өттүгэр оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан кулуупка көрөөччүлэр иннилэригэр үҥкүүлээн ыллаан, дьон биһирэбиллэрин ылар, ытыстарын таһыналларын истэр буоларым да, оннук дуоһуйууну, астыныыны хаһан да билбэтэҕим. Бу кэрэтин минньигэһин абылатыылааҕын эриэхсит. Араа мин төрөөн баран оннук күүскэ дьоллоно илигим. Оттон испэр манан буоллаҕына мин да артыыска үҥкүүһүт буолуохпун сөп эбит ээ, быһыыта диэн санаа үөскээбитэ. Ол курдук үлүһүйэн үҥкүүлүү сырыттахпына арай биирдэ эмискэ музыкам тыаһа аах баран хаалла. Ол оннугар миигин үөҕэр, ыыстыыр тыллар убайыктаннылар. Атаҕа сири билбэт гына ыга кыыһырбыт саҥаһым бокуойа суох ыстанан киирэн туох баар таҥаспын кэргэлбин бүтүннүү тоҕута тыытан ылла. Итиэннэ саала хоско тохтоппокко оҕолоро кэргэни көрөн турдахтарына үлтү кэнэйдээн көрүдүөргэ умса анньан кэбистэ. Хайдах буолуохпун, туох диэхпин билбэккэ эмиэ да күлүөх, эмиэ да ытыах курдук бөтүөхтүү сыппытым. Тоҕо маннык буолбутун, туох буруйу оҥорбуппун хайдах эрэ быһааран өйдөөбөт курдугум. Саҥаһым үөҕэр тылларын киһи сатаан айаҕар да батаран кэпсээбэт дьаабыта. Сүнньүнэн оннук-маннык суобаһа, чиэһэ, саата-суута суох содур чэпчэки кыыс диэн этэ. Быһата дойдубар бара сылдьан мин туспунан төһө омуннаах эбиилээх куһаҕан сураҕы истибитин барытын тоҕо тэбээбитэ. Үчүгэйдик таҥнан-симэнэн баран көрсүөтүк үлэлии-хамныы үөрэ-көтө сырыттаҕына Ис киирбэх да дьахтар этэ, ол бэйэтэ сирэйдиин-харахтыын киһи билбэт гына уларыйбыта сүрэ бэрдэ. Бу саҥата хатанын, бу тыла быдьарын, саҥарар саҥатын баһын билбэт буолбут этэ. Ону хаһан да умнуом уонна бырастыы гыныам суоҕа. Убайым эрэйдээх тулуйа истэ сатаан баран, «Тохтоо эрэ бу дьахтар иирдиҥ тутууй» диэн баран соммун аҕалан саба бырахта. Оҕолор муннаахтар ийэлэрин хаһыытыттан уолуйа куттанан муннукка саһан туран дьиктиргээбиттии одуулаһаллар. Хайыахпыный, туран ытыы-ытыы таҥнан, Киһи киһиэхэ кэпсээбэт малым сыыһын хомунан туох да саҥата суох тахсан барбытым. Кэлин сэрэйдэхпинэ киинэлэрин билиэтин умнан төннөн кэлбит быһыылаахтара. Ону мин төһө эмэ өр тоҥсуйбуттан үрдүнэн музыкабар, үҥкүүбэр аралдьыйан истибэккэ хаалбыппын. Дьолго дуу, сорго дуу тиил Күлүүстэрэ бэйэлэригэр баар буолан аһан киирбиттэр этэ. Оттон саҥаһым күүскэ уордайыытын төрүөтүнэн аҥардас кини киэргэллэрин, таҥастарын ыйытыыта суох кэппиппэр, эбэтэр ааны аһан биэрбэтэхпэр буолбатах быһыылааҕа. Олох атыҥҥа. Били биһиги дойдубутугар бара сылдьан мин туспанан араас сымыйа сонуннары истибитигэр уонна олору барыларын итэҕэйбитигэр. Итиэннэ өссө онтон сылтаан кэргэнэ миэхэ дьиҥнээх аймах буоларын итэҕэйбэккэ араас чиэһэ суох суолга күтүрээн уорбалааһыныгар быһыылааҕа. Онтон атын буолуон сатаммат этэ. Ол миигин өссө ордук өһүргэппитэ, хомоппута. Ол кэнниттэн мин кинилэргэ эргиллибэтэҕим. Кинилэр да миигин ирдээбэтэхтэрэ. Баҕар убайым кистии саба көрдөөбүтэ буолуо да хантан булуой? Убайбын мин төрүт буруйдаабаппын. Дьэ туран, ыалбыттан тахсаат, ханна да барыахпын, тугу да гыныахпын билбэккэ мээнэ куорат устун төттөрү-таары мээмэйдэнэ сылдьыбытым. Онно өйдөөбүтүм биир да билэр киһим, ыкса табаарыһым диэн суох эбит этэ. Киэһээҥҥи оскуолаҕа үөрэнэр оҕолорбуттан хайаларын да кытта бодоруһан чугастык доҕордоспотох этим. Көннөрү көрөн билэр дьоннорбор көтөн түһүөхпүн сүрэ бэрдэ. Хантан кэллим, тоҕо кэллим диэхпиний. Күнүһүн биир эмэ билэр киһибин көрсөөйөбүн диэн маҕаһыыннары кэрийбитим да мэлигир. Өрөбүл күн буолан эрдэ баҕайы сабыллаталаан хаалбыттара. Айаҕалыы сатаан хас да баанньыкка сылдьыбытым да эмиэ мэлийбитим. Таһырдьа кулун тутар ыйдааҕы киэһээҥҥи дьыбар түһэн тымныыта, хараҥата сүрдэммитэ. Тоҥон аччыктаан аэровокзалга тиийбитим. Онно үлэһиттэр хам-түм ыйыттахтарына киһини көрсөбүн, дьоммун атаарабын дии-дии икки хас хоммутум. Киһи дьонтон тэйдэҕинэ сыыһа үктээтэҕинэ кытаанах буолар эбит этэ. Арааһа мин ханнык эрэ тэрилтэҕэ үлэлии сылдьан туох эбит алдьархайыгар да түбэспитим эбитэ буоллар, бука хайаан да үлэлиир сирим дьоно туох эмэ көмөнү оҥоруох этилэр. Оттон мин ханнык да үлэлиир тэрилтэтэ суох, көннөрү дьиэ көрөөччү эрэ буоллаҕым дии. Үһүс күммэр киэһэ оскуолабар тиийэн үөрэнэ сылдьан биир үлэһит көрүҥнээх, көрөн эрэ билэр Катя диэн кыыспар дьонум оҕолорун илдьэ табаарыстарыгар хоно бырааһынньыктыы барбыттара. Дьиэбэр соҕотоҕун хонуохпун куттанабын диэн албаһарын илдьэ барарыгар көрдөспүтүм. Сарсыныгар Дьонум кэлбэтэхтэр, күлүүстэрин тылын бэйэлэрин кытта илдьэ барбыттар диэн иккиһин хоно тиийбитим. Өйүүнүгэр атын кыыска сымыйалаабытым, ити курдук хаста кыыһа албыннаабытым. Ол тухары күнүһүн мэлдьи үлэ көрдөөн тэрилтэлэри кэрийэрим. Ханнык-ханнык тэрилтэлэргэ сылдьыбатахпыный, туох-туох үлэлэргэ кииртэлии сыспатахпыный. Барытыгар докумуона суохпуттан тиийэн иҥнэллэр. Хантан кэллин, туох дьоннордооххунуй, олорор аадырыһын ханнаный, пааспаргын көрдөр дии-дии уорбалыырдыы одуулаһаллар. Ону мин тулуйбат этим. Оттон кырдьыгы этиэхпин кыбыстарым. Эппитим курдук киммин, хантан сылдьарбын туоһулуур докумуонум суоҕа. Хайа уонна саҥаһым үүрбүтүн биллэхтэринэ улахан эппиэттээх үлэҕэ сылдьар убайбын буруйдуохтарын, үлэтиттэн да устуохтарын сөптөөх дии саныырым. Ол иһин пааспарбын дьиэбэр умнубуппун билигин баран аҕалыам диэн баран тахсаат куотарым. Атын тэрилтэлэргэ тиийэрим да кэпсэтии син биир оннугунан түмүктэнэрэ. Ол сылдьан билбитим бэйэ төрөөбүт дойдутун ахтылҕанын ырыых-ыраах көҕөрөн көстөр хайалар, киэҥ нэлэмэн күөллэр, чуумпурбут иһийбит айылҕам түүлбэр киирэллэрэ. Олох кыра эрдэҕинэ аам курдук ыт сыарҕатыгар олорсон буурҕаны силлиэни, хаары туманы быыһынан көтүтэн эрэр, эбэтэр кэлин улаатан иһэр кыыс эдэркээн уучаҕы миинэн таас үрэхтэри, сис тыалары быһыта түһэн айаннаан эрэр буоларым. Санаабар тымныы салгын сирэйбэр илгийэрэ, эмиэ да төрөөбүт кыраайым сайыҥҥы отун-маһын сирин-дойдутун сыта-сымара сүрэхпэр минньигэстик дьырылаан киирэрэ. Ардыгар тоҥ балыгы сии, таба силиитин эмэ, эмиэ да кырса түүтүн имэрийэ олорорго дылы буоларым. Ол эрээри үксүн ийэбин түһээн тахсарым. Кини мэлдьи күн тахсан сирин тахсар сирин диэкиттэн үрдүк баҕайы таас хайалар кэтэхтэриттэн быган түүл түүлэ өтөн улам-улам улаатан былыт курдук барыйан үрдүбэр буу сабардаан тиийэн кэлэрэ онно өйдөөн көрдөхпүнэ кини түргэн-түргэнник симириктээн чыпчылыйара ол аайы хараҕым уута ардах курдук саккырыыра ону мин испэр ити ийэм миигиттэн хоргутан хомойон ытыыр диэн быһаарарым ол икки ардыгар туох эрэ ураты күүстээх тыала түһэн ийэбин төттөрү кыйдаан илдьэ барара Ийэм эрэйдээх туох эрэ диэн хаһыытаан, мин диэки иккилиитин ууммутунан улам кыччаатар кыччаан ыраатан симэлийэн хаалара. Уһуктан кэллэхпинэ наһаа хомойорум, ытыахпын баҕарарым. Ол гынан баран ханнык эрэ үчүгэйдик билбэт ыалым дьиэтигэр бэҕэһээ саҥа албыннаан билсибит кыыһым хоонньугар сытар буоларым. Онон ытыырым да табыллыбат этэ. Тоҕо ытаатыҥ, хайдах буоллуҥ, ыарыйдыҥ тутууй диэн ыйыталаһыахтара, дьонноругар этиэхтэрэ диэн нэһиилэ туттунарым. Аны онтон сылтаан уум көтөн хаалара. Инньэ гынан онтон сарсыарда утуйбакка килэччи көрөн тахсарым. Аны туран мин хонор кыргыттарым соруйан талбыт курдук дьиэлэрэ кыараҕас, кэргэттэрэ элбэх, төрөппүттэрэ ыарыһах, эбэтэр биир эрэ кырабаат баһын бас билэр чороҥ соҕотох буолааччылар. Ол үрдүнэн сарсыарда аайы сүрдээҕин сынньанан, санаала Санаалара көнньүөрэн ыллаан-туойан, үөрэн-көтөн сэргэхсийэн уһукталлара. Итиэннэ эмиэ кыл тыыннарынан сыыһа-халты аһаат үлэлэригэр тэбинэллэрэ. Киэһэтигэр өссө эбии үөрэн-көтөн үлэлэрин-хамнастарын бииргэ үлэлиир дьоннорун, уолаттарын тустарынан баһаам элбэх сонуннаах, кэпсээннээх төннөллөрө. Оттон мин эрэйдээх эмиэ куорат устун соҕотоҕун халтайга хааман, дьон олох тустарынан хобдох, хомолтолоох санааларга ылларан, ыран, сылайан, аччыктаан, кыйаханан, киҥим-наарым холлон кэлэрим. Ол иһин мин кинилэри наһаа ордугургуурум уонна кинилэр тоҕо ити курдук дьоллоохторун быһааран толкуйдаан тахсарым. Кинилэр эмиэ ити курдук араас биричиинэлэринэн сибээстээн күнүскү оскуолаҕа үөрэнэр кыахтарын сүтэрбиттэр. Ол эрээри мин курдук санааларын түһэрбэккэ, сүүрүк хоту устубакка, бүгүҥҥү күн эрэ кыһалҕатына олорбокко быһыыта, ырааҕы, кэлэри толкуйдаан быстах бириэмэлээх ыарахаттары үп-ас, олох-дьаһах өттүнэн күчүмэҕэйдэри тулуйан, үлэлии-үлэлии үөрэнэллэр эбит. Ол да иһин бэйэлэрин инники дьоллоругар үөрүүлэригэр, үөрүүлэригэр бигэтик эрэнэр, итэҕэйэр эбит быһыылаахтара. Ол иһин өйдөрө-санаалара сырдык, ыраас. Оттон мин Оттон мин бу курдук икки саары икки ардынан дьону да, бэйэбин да албыннанан сылдьарым табыллыбата көстөн тахсыбыта. Кэнникинэн бэйэм да билбэккэ буорту буолуохпун, араас үөйбэтэх-ахтыбатах кирдээх быһыыга киириэхпин, сөрөнүөхпүн сөптөөҕө. Көрө-билэ сырыттахха оннукка да тиийэр өртөн буолуо суох быһыылааҕа. Онон дойдубар, дьоммор тиийэн биир эмэ сыл үлэлээн, ийэм санаатын көтөҕө түһэн баран атыттар курдук докумуоннанан туохха-ханныкка үөрэнэрбин толкуйдаан көрүүһүкпүн. Ама да аатым алдьаммытын, сураҕым сууллубутун иһин саатар, үлэлиир, көннөрүнэр кыаҕы биэрэллэр ини диэн түмүккэ кэлбитим. Инчэҕэй тирбэҕэ быстыбатынан ситимнэһэн, ардыгар билиэтэ суох албыннаан, сороҕор билэр дьонум түбэһэн салҕаан, эмиэ да быстан тэбиллэн хаалаары гына хаста эмэтэ тохтуу-тохтуу көтөн, бэйэм оройуонум киинигэр саас, Маай бырааһынньыгын эрэ иннинэ тиийбитим. Дьүөгэбэр Любаҕа түспүтүм сүрдээҕин үөрэ көрсүбүтэ. Дьонтон сылаас истиҥ сыһыаны билбэккэ сырыттахха сүрэхтиин дууһалыын аһаҕас истиҥ доҕору көрсүү, бэйэ-бэйэни эрэнсии өйдөһүү үөрүүтүн мин онно аан бастаан билбитим. Бу минньигэһин долгутуулааҕын, дьон бары Люба курдук үтүө санаалаахтара, кэрэ дууһалаахтара, сырдык ыралаахтара эбитэ буоллар, бу аан дойду төһө эрэ киэркэйэр, тупсар этэ. Ол курдук кини киһини олус итэҕэйэрэ, эрэнэрэ, Кимиттэн да туттулуга суох, дьоҥҥо барытыгар үтүөнү баҕарара, бары күчүмэҕэйдэртэн тахсар суол баарыгар эрэнэрэ. Кини үгүһү аахпыт, элбэҕи билбит кыыс этэ. Мин киниттэн аан бастаан истибитим саха суруйааччыларын үгүс айымньыларын, урут бэйэм соччо билбэт ааттарын эрэ истэр эдэр суруйааччыларым айымньыларын бу ырытарын дьүүллүүрүн сөҕөрүм. Киниэхэ холоотоххо мин олох тугу да билбэт, өйдөөбөт эбит этим. Урут саха литературатын хайдах эрэ суолта биэрэн аахпат этим. Люба бэйэтэ да киһи иһиттэр истиэн курдук наһаа үчүгэйдик кэпсиирэ. Онто бэйэтэ музыка курдук кутуллан тахсара, бэл бэйэтин оҕо эрдэҕинээҕитин өссө ол иннинээҕи олоҕу төрөппүттэрин кэпсииллэрин сэһэргээтэҕинэ истиэҥ этэ. Киниэнэ барыта ол курдук бэйэ бэйэтиттэн ситимнэһэн, саас-сааһынан тахсан иһэрэ. Оччоҕуна мин бэйэм төрөөбүт норуотум урукку олоҕун историятын, культуратын билбэт да эбиппин. Баҕар мин олоххо дьоҥҥо сыыһа-халты сыһыаннаһарым, быстах-остох санааларга дөбөҥнүк оҕустарарым онтон буолаарай диэн санаталаан ыларым. Оттон мин урут ийэм, атын да кырдьаҕастар былыргы олохторун эрэйин, Аҕа дойду сэриитин кэмнэринээҕи кыһалҕаларын тустарынан сэһэргээри гыннахтарына соччо кырдьыктаммат эбэтэр «Ээ, оттон ол урут былыр буоллаҕа дии, билигин атын олох» диэн болҕойон истэ да барбат буоларым. Люба ол сайын икки сыл үлэлии охсон университет медицинскэй факультетыгар үөрэнэ бараары бэлэмнэнэ сылдьара. Бүтэрдэрбин эрэ бэйэм төрөөбүт сопхуоспар кэлэн биир дойдулаахтарбын эмтиэм, быстах ыарыыттан өлүүттэн өрүһүтэлиэм диирэ. Ол баҕатын толорон быйыл Дьокуускайга тиийэн үөрэнэ сылдьар сурахтааҕа. Эчи, ол саатан суруйсубаппын даҕаны хайа күн табыллыбытым баарай, эмиэ оннук быһыыга киирэн хаалтым. Чэ бээ, ону кэлин. Дьокуускайтан кэлээт Любаҕа уһаабакка бииргэ үөрэммит оҕолорбор, билэр дьоннорбор көстүбэккэ тута дойдулуур санаалааҕым. Ону дьүөгэм «Аат онно да туох үтүөтэ күүтэн турарыгар тиэтэйдэххиний, бачча түбэһэ кэлэн баран миэхэ аҕыйах хонукка сынньанан, бииргэ бырааһынньыктаһан баран дойдулаар» диэбитин ылынан тохтообутум. Кырдьыгы кистээбэккэ эттэххэ ол үлүгэр бутуурдаах олох суол айан кэнниттэн саата бырааһынньык күннэригэр дьонтон үтүрүллүбэккэ, кынчарыллыбакка сынньана түһүөх баҕа бэйэбэр да улахан этэ. Любам эрэйдээх соруйан миигин сынньатан, аралдьытан абаранаары төһө эмэ бииргэ оскуоланы бүтэрбит ол сыл үөрэххэ тарҕаһаары сылдьар табаарыстарын ыҥырбыттарын үрдүнэн барбакка, бырааһынньыгы дьиэтигэр атаарарга быһаарыммыта. Бырааһынньык күн биһиги эрдэ туран хоспутун хомуйан, аспытын астаан, демонстрация саҕаланыан быдан иннинэ бүтэрбиппит. Кини үлэлиир тэрилтэтиниин демонстрацияҕа барбыта. Мин кини ыҥыра сатаабытын үрдүнэн буолуммакка дьиэбэр хаалан демонстрацияны түннүгүнэн эрэ көрбүтүм. Биһиги дойдубутугар хаар Первай маайга ханан эмэ быһыта да сиэспэккэ кылбайан сытааччы. Ол оннугар киһи тоҥмот да, итиргээбэт да аһары ыраас чэбдик кэмэ кэлээччи. Ол күн эмиэ оннук буолбута. Киһи күннэтэ дьон ортотугар буккуһа сырыттаҕына, олох үөрүүтүн, кини кэрэтин хайдах эрэ бу диэн соччо арааран быһааран өйдөөбөт курдук буолааччы. Оттон өскөтө бар дьон бүтүннүү ордубакка үөрэр-көтөр бырааһынньыктыыр кэмнэригэр туора быраҕыллан, кырыылатан сытан ойоҕоһуттан көрдөҕүнэ, толкуйдаатаҕына дьэ, оччоҕо олох дьиҥнээх кэрэтэ үчүгэйэ ордук күүскэ өйдөнөр, сыаналанар буолар эбит этэ. Мин ол күн ону саҥа билбитим. Оо, дьэ киһим сыырыах, көҕүйүөх, оҕолуун улаханныын дьон бары бу үөрбүттэрин-көппүттэрин, киэргэммиттэрин, симэммиттэрин көрүөҥ этэ. Онтон мин бу орто аан дойдуга дьону кытта тэҥҥэ булкуһан сылдьартан ордук үрдүк дьол, үөрүү диэн суох эбит диэн түмүккэ кэлбитим. Любам кэлбитин кэннэ иккиэйэҕин утарыта көстөн олорон тото-хана аһыы-аһыы дьиҥ ис санаабытын ирэ-хоро сэһэргэһэн барбыппыт. Аспыт-үөлбүт да дэлэйдэ, тоҥ балык, буспут балык, таба тыла, сыалыһар быара, анды этэ, быһата хоту дойду күндү астара барыта бааллара. Тыаҕа дьоннордоох буолан Любаҕа ас баҕас мэлдьи дэлэй буолара. Ону таһынан шампанскай өссө дьээбэҕэ диэн биир бытыылка ханньаахтаах этибит. Ол курдук ортолуу аһаан эрдэхпитинэ таһынааҕы дьиэҕэ олорор Любаны кытта үлэлиир сиэстэрэ дьахтар көтөн түспүтэ. Тукаам, Люба, мааҕын параадка илдьэ сылдьыбыппын сылдьыбыппыт кыра уолбут сэбиргэхтэтэн хаалла. Кыраадыһа наһаа үрдүк, тыынара улам ыараан иһэр. Билигин 4 чаастан дьуһуурустубабар барыахтаах этим да, Ханна баарый табыллыбатым, Елена Павловнаҕа бара сылдьыбытым ыалдьыттар кэлэн олороллор диэн буолуммата, онтон ыксаан бырааска тиийбиппэр бу эйигин көрдөс диэн ыытта. Ону хайыгын, бэйэбит да эдэр ылынар эрэ диирии наһаалыыбыт да атын хайдах да гынар кыах суох буолан кыһаллан кэллим диэбитэ. Тыый, Ирина Васильевна туох диэн эттэҥий, оннук буолтун кэннэ барымна олоруом дуо диэбитинэн Люба ойон турбута. Оо дьэ, оҕом улахан баһыыба, хайдах диэн махтаныахпын билбэппин, үтүөҕүн хаһан да умнуохпут суоҕа дии-дии ийэ эрэйдээх ыалдьар оҕотугар тэбиммитэ. Оо, Ксилюба, саатар бырааһынньыкка үчүгэйдик нус-хас сынньаммат буолаҥҥын диэбитим мин ону көрөн олорон. Кэбис кэскилинньэ диэмэ, ол мин сынньанарым бырааһынньыктыырым диэн оннооҕор онно балыыһаҕа ыарахан ыарыыга бохсуллан сытар дьоннор бааллар дии. Кинилэргэ тиийэн түргэнник көмөлөһө охсуохха наада дии-дии бэрт тиэтэлинэн хомуна охсон тахсан барбыта. Оттон мин Люба тылларыгар бэйэ идэтинэн олоҕунан киэн туттуу, астыныы баарын истэн испэр сүрдээҕин ордугургуу, ымсыыра хаалбытым. Соҕотоҕун хаалан баран тэһийбэтэҕим. Кимиэхэ да тэҥэ, туһата суохпуттан мунчаарбытым. Былырыын бииргэ үөрэммит оҕолорум үгүстэрэ хайы-үйэ университет маҥнайгы курсун бүтэрээри, оттон сорохторо ханнык эрэ тэрилтэлэргэ, колхуостарга, сопхуостарга үөрэ-көтө үлэлии-хамныы сырыттахтара. Арай кинилэртэн соҕотох мин эрэ туораан хааллаҕым диэн өйбөр араас санаалар киирбиттэрэ. Ааһа тэһийбэккэ биир ыстакаан шампанскай итиэннэ үрүүмпэ аҥара ханньааҕы испитим. Хайдах эрэ этим-хааным дьарылыы-дьарылыы сүһүөхтэрим кычыгыланан ис-испиттэн чэпчээн кэлбитим. Онтон өйүм-санаам улам дьэҥкэрэн, күүһүрэн барбыта. Урут хаһан холуочуйан көрөн билбит баарай бадаҕа арыгым төбөбөр тахсан охсон олорбохтуу түһэн баран Арыгым төбөбөр тахса охсон, олорбохтуу түһэн баран, кырдьык даҕаны биирдэ өйдөөтөххө мин туох ааттаах хараҥа буруйун, халыҥ айыытын оҥорон бу курдук дьонтон-сэргэттэн саһан куотан сылдьабыный диэн бэйэм бэйэбиттэн наһаа кыйаханан өссө биир үрүүмкэ ханньаҕы амтанын да билбэккэ түһэрэн кэбиспитим. Ол кэнниттэн симмэр түһэн, эр хааммын ылынан оҥостон кулуупка үҥкүүлүү барбытым. Тиийбитим кырдьык үҥкүү үгэннээн турара. Икки байаныыс тэҥинэн оонньууллара өссө аны ону таһынан биир уол улахан баҕайы барабаанынан өрүүтүн биэрэн дэрдиргэтэрэ. Музыканнар бары даҕаны туттан-хаптан эгдэҥнэһэн киһи эрэ көҕүйэн үҥкүүлээн барыах курдук оонньууллара. Санаабар мин кэлэрбин кытары кыргыттар суугунаһа түспүттэрэ мин собус-соруйан кинилэргэ өсөһөн Иҥнигэһэ, толлугаһа суох супту хааман киирэн кими да көрбөтөх-билбэтэх курдук туттан көстүүлээх соҕус сиргэ тиийэн олорунан кэбиспитим. Онно көрдөхпүнэ ханнык эрэ билбэт уолаттарым баар буолбут этилэр, онтон биир уол кэлэн миигин фокстрокка ыҥырбыта. Ол кэнниттэн хас да уол хардарыта ыҥыран, үс-түөрт үҥкүүнү субуруччу барбытым. Итииргээн, көймөстөн арыгым төбөбөр эбии тахсан күөгэҥнэс буолбутум, музыка ньиргиэрэ, дьон саҥата-иҥэтэ күүгүнэ биир кэм куугунаан олороро. Олохтоох билэр уолаттарым үҥкүүгэ ыҥырбат. тарыттан, урукку дьүөгэ кыргыттарым кэлэн кэпсэппэттэриттэн испэр наһаа хомойбутум, абара да санаабытым. Ол сылдьан биирдэ өйдөөн көрбүтүм били урукку директорбыт Егор Михайлович саҥата суох дьону быыһынан киирэн аан аттынаа диваҥҥа олорунан кэбиспитэ. Кинини ол сайын үөрэҕэ кыра коллективын кытта сатаспатах уонна өссө туох эрэ диэн буруйдаан, оскуолаттан ууратан оройуоннааҕы бытовой комбинат директорынан анаабыттар этэ. Мин кини сатаан үҥкүүлээбэтин уруккуттан билэр этим. Онон хадьар санаабар, мин кэлбиппин уонна командировкаҕа кэлэ сылдьар ханнык эрэ уолаттары кытары үҥкүүлүү сылдьарбын истэн соруйан чуҥнууһуруттаҕа диэх курдук өйдөөбүтүм. Өлүү түбэлтэлээх онтукабын бигэргэппиттии ол түгэҥҥэ Егор Михайлович аттыгар олорор дьахтарга иҥнэх гынан кулгааҕар тугу эрэ эппитэ, дьэ ити сэрэйбит курдук миигин сиилээн холуннаран эрдээ диэн уҥуох-уҥуоҕум халыр босхо барыар диэри абарбытым, итиэннэ үҥкүүлүү сылдьар киһибиттэн төлө көтөн киниэхэ супту хааман тиийбитим. Егор Михайлович, билигин даҕаны хоп-сип хомуйа сылдьаҕын дуу диэн хохочуоллаһан барбытым. Мин туспунан өйдөөбөккө толорбут киһи биллэн турар нөһүргэнэн турбута. Оттон мин буоллаҕына эбии хадьардаспытым устунан буруйа суохпар оскуолаттан сыыһа уһулларбытын саамай ньэгэй киһитин туһунан бэрт элбэҕи этэн кутан-симэн барбытым. Ол икки ардыгар били бииргэ үҥкүүлэспит уолаттарым миигин көмүскэһэн буоллаҕа буолуо Егор Михайловиһы мөрөйдөөн эрэллэрэ. Онтон кэлин туох буолбуппун, ханна барбыппын өйдөөбөппүн. Биирдэ өйдөнөн кэлбитим ханна эрэ хабыс хараҥа, кытаанах баҕайы ороҥҥо сытарым. Эт-этим бүтүннүү хамсаппат гына көһүйэн хаалбыт этэ. Сүрэҕим умайбыта, бэлэһим куурбута диэн сүрдээҕэ, төбөм диэн биир кэм ыаҕастаах уу курдук дьалкыҥнас этэ. Нэһиилэ сыһаҕастаһан туран харбыалаан көрөөт, милицияҕа баарбын тута өйдөөбүтүм. Оо, онно сааттым, кыбыһынным дэтэ. Бэйэбин үөҕүммүтүм, кыраммытым иһин туох истиэ, өрүһүйүө баарай барыта бүппүт, ааспыт этэ. Дьэ ол курдук урукку балыырдаах сурахпар-садьыкпар дьиҥнээх буруйу сэмэни эбинэн маай кэнниттэн сотору дойдубар тахсыбытым. Ийэм муҥнаах хайдах көрсүбүтүн мин туспа төһө эрэйдэммитин дьонтон-сэргэттэн кыбыстыбытын кэпсиир аһары ыарахан. Эрэйдээх бэйэбин төһө да мөхтөр, хомуруйдар хайыай, төрөппүт киһи сүрэҕэ чугас, аһынар буоллаҕа дии. Ийэ киһи бэйэтэ да мин хайдахтаах курдук ыарахан быһыыларга кииртэлии сылдьыталаабыппын, сылдьыталаабыппын сүрэҕинэн-быарынан таайар өйдүүр буоллаҕа эбээт. Саамай үөрэрим, махтанарым баар кини билигээҥҥэ диэри мин дьиҥнээх кыыстыы чиэспин-суобаспын сүтэрбэтэхпэр, ырааспар эрэнэр, итэҕэйэр. Онтон атын мин билигин хайдах дьаһаммыт, тугу оҥостуммут буолуохпун бэйэм да билбэппин. Туох да санаам наһаа түһэн, майгын сигилим олус алдьанан сылдьыбыта. Ол курдук муунту буола сылдьан кыһын биирдэ уруккута миигин ухаасыбайдыы сатаабыт Коля диэн комсомол уолу уулуссаҕа көрсөн ону-маны быһыта-орута кэпсэппэхтээн иһэн «Коля, бука мин хайдах быһыыга-майгыга түбэһэн сылдьарбын истэриҥ буолуо, сүбэлээ. Өскө мин эһиги секретаргытыттан тиийэн миэхэ көмөлөһүҥ, үлэтэ бэрдэриҥ диэн көрдөстөхпүнэ туох диэҕэй диэн ыйыппытым. Онно кини миэхэ уһуннук тардыллыбакка аһары көтүөх курдук сүһүөхтэрин үрдүгэр өрө мөхсө туран хайдах эрэ киһи өйдөөбөт гына тымныы баҕайытык сонньуйбута. Дьэ билбэтим. Ол эрээри ылынарын тута көмөлөһө охсорун өйүм хоппото. Эн моральнай-политическай өттүнэн сөбө суоххун. Эйигин өссө иитиэххэ-үөрэтиэххэ наада диэҕэ. Онно эн туох диэн хардарыаҥый? Оттон оччоҕо эһиги миигин комсомолгутугар ылыҥ, ылан иитиҥ, үөрэтиҥ диэн көрдөһүөм буоллаҕа дии, диэн мин эмиэ өрө барбытым. Ити тоҕойуом эттэххэ эрэ дөбөҥ. Кини оччотугар комсомолга биһиги өй-санаа, майгы-сигили өттүнэн достойнай ыччаттары ылабыт. Онуоха эн сөптөөххүн дуо диэҕэ, диэн Коля сэтэрээбиттии мин сирэйбин харахпын өтөрү-батары көрүтэлээбитэ. Эн билигин да уруккун курдук бэйэҕин үрдүктүк туттунаргын, киэбиримтэҕэй майгыгын өссө да хаалларбат эбиккин ээ. Биирдэ баран эттэхэ, эн төһө да киэҥ сирдэринэн тэлэһийэ сылдьыбытын иһин харах чугаһыы көрөр, кулгаах ырааҕы истэр. Бука комсомольскай тэрилтэҕэ сигэнэн туһамматым буолуо ээ диэн ыйытыахтаары ыйыппата оҥорон кэбиспитэ. Онтон мин наһаа хомойбутум. Санаам эбии алдьаммыта дьиэбэр киирэн суорҕаммын бүрүнэн сытан өргө диэри сиспиттэн эбии уйадыйан кэлэ-кэлэ өр ытаабытым. Ол күнтэн ыла мин кими да кытта аанньа киһилии көнөтүк кэпсэппэт, сыһыаннаспат буолбутум. Хата төттөрүтүн ким эмэ сэһэргэһээри ону-маны ыйыталаһаары гыннаҕына собус-соруйан аһары түһэн, куруубайдаан, хадьардаһан киирэн барарым. Ол иһин оҕолор да улам тэйэн бодоруспат буолан испиттэрэ. Киһи ардыгар аан бастаан бэрт кыраттан олох дуома да суохтан сыыстан тэптэрин дьон итэҕэлиттэн тахсар, өһөс хадьар буолар эбит. Мин урут оҕолору дьоннору кытары тэҥҥэ үөрэнэ үлэлии сылдьан ол туһунан олох да өйбөр оҕустаран көрбөт этим. Мэлдьи маннык үчүгэй, кэрэ буолуо дии саныырым. Ардыгар өссө үлэттэн, үөрэхтэн салҕар, сүрэҕэлдьиир курдук буоларым. Онтум билигин ханна баарый, хайатыттан да маттым. Бу орто дойдуга киһини дьоллуур, киэргэтэр дьоҥҥо. Дьоҥҥо тэҥниир, кынаттыыр үлэ, үөрэх баар эбит. Ону мин билигин кэлэн дьэ үчүгэйдик быһааран өйдөөтүм да, хайыы-үйэ хойутаабыппын быһыылаах. Билигин мин бэйэм сааспар сөбө суох улахан киһилии олоҕу билбит курдук сананабын. Бука, саҥабыттан да иһиттэххэ, майгыбыттан да көрдөххө оннук буолуо. Билигин мин санаабар сорох дьон бэйэлэрин эрэ иннилэрин көрүнэр курдуктар. Атын киһи туох да буоллун, онуоха кыһаллыбаттар, көмөлөспөттөр. Хата, ол оннугар күлүөлэк оҥостоллор, эбэ-эбэ кэпсииллэр, күүркэтэллэр, кинини атаҕастыыллар, хомуруйаллар. Сорохтор өссө дьон куһаҕан буолбутуттан сыыһа үктээбититтэн үөрэн астынарга дылы гыналлар. Кинилэр бэйэлэрэ эрэ дьоллоох, байылыат буоллуннар. Бу киһи туох баҕалаах, кыһалҕалаах, туохха дьулуһар киһиний диэн билэ, таайа сатаабаттар. Дьэ оччоҕо бу алҕаһаабыт киһи хайдах көннөрүнэрий, киһи буоларый, салгыы буорту буоларыгар ордук дириҥ дьэбэрэҕэ тимирэн иһэригэр тиийэр буолбат дуо? Ити курдук араас санаалар киирэллэр, олор тустарынан биирдэ эмэтэ кырдьаҕастары кытары кэпсэтээри, сүбэлэтээри гыннахпына онуоха тоҕоостоох тылы-өһү да кыайан булбаппын. Биитэр биир эмэ аҕа киһи наллаан кэпсэтэн, сүбэлээн көрөөрү гыннаҕына, эмиэ сэмэлээн, мөҕөн барыа диэн хайыҥ охсунан аһаран куоттаран иһэрим. Ханна да быкпакка, ыалдьыбыт киһи курдук дьиэбэр сытан тахсарым. Букатын буорайыах киһи хата саас диэкинэн арыый Арыый ааҕар, киинэҕэ сылдьар буоламмын, ити быыкаайык кулууппутугар кэлэн кэм аралдьыйа түһэн ыллаан-туойан санаабын көтөҕөр идэлэммитим. Ол ыллаан-туойан да диэхтээн, киһини кэрэхсэтэр саҥа ырыалары билбэтэҕим, онтон-мантан истэн билбит урукку ырыаларым үксэ ол-бу омук гиэннэрэ кэнникинэн бэйэм да салҕан барбытым. Мантан антах хайдах буолуохпун, тугу гыныахпын бэйэм да билбэппин. Кырдьыгы кистээбэккэ эттэххэ, сарсыҥҥы күн туһунан саныахпын да куттанабын. Кэлэргэ кэлии үүтэ, барарга баҕана үүтэ баҕалаах диэн маннык этэн эрдэхтэрэ дии саныырым. Ол иһин ити мааҕыын эппитим курдук эһиги кэлэн иһэргитин истэн хайдах гынан көстөр, кэпсэтэр туһунан толкуйдаан тахсыбытым. Мин санаабар эһиги артыыстар уонна суруйааччылар эрэ ханнык баҕарар киһи олоҕун, эрэйин таба сыаналыаххытыгар, өйдүөххүтүгэр сөптөөҕө. Чэ холобур ити эн оннугар ханнык эмэ киһи мин буккуурдаах олохпун тулуйан тэһиэн истиэх этэй? Хата мааҕын үйэ оннук сыыспыккын, маннык алҕаһаабыккын диэн сэмэлээн үөрэтэн барыах этэ. Буоллаҕа ити. Кэпсээ да, кэпсээ диэн хаайбытыҥ бэрдиттэн сэһэргээтим. Дьэ итиннэ туох үчүгэй баарый, барыта киһи хомойуон, курутуйуон курдук буолбат дуо? диэн баран Кэскил быһаарыта суох мэндээриччи көрөн кэбистэ. Онно өйдөөн көрбүтүм кини кэпсии олорор бириэмэтигэр араастаан иэйэн-куойан хараҕа уоттанан, иҥэ тэтэрэн, ардыгар кыыһыран, кыйаханан барыталыыра суох буолан, хайдах эрэ хартыына бүтэн, аҥардас сырдыгынан эрэ тыктарыллан турар киинэ экранын санатан ылла. Мин тута туох да диэхпин билбэккэ, били маҥнайгы киэһэ көрдөхпүнэ кырдьык да наһаа кэрэ, ис киирбэх дьүһүннээх эдэркээн кыыспыт. Иккис күнүгэр иһиттэххэ киһи кэлэйэр, сиргэнэр, чэпчэки олохтоох күүлэй оҕото аатырбыта. Аны бэйэтин кытта истинник кэпсэтэн биллэххэ букатын тиэрэ буолан тахсыбытыттан бэркиһии саныы олорбутум. Кини да миигиттэн тугу да ыйыппата. Оттон мин били бэйэ этэригэр дылы итиннэ сыыспыккын манна таппыккын аны мантан антах маннык олор диэн биир эмэ тылынан сүбэлии охсор кыаҕа суох буолан мах бэрдэрбитим. Ону өйдөөбүттүү кэскил бостуой да кэпсээтим ээ диэх хайылаах аптаах тириитин албыннатан аматыгар түспүт кыталык кыыл курдук хобдох көрүҥнэнэн туран кэллэ. Испиэхтээх кэнниттэн баран дьиэбэр аһаан, таҥаспын уларыттан кэлбитим, кулуупка хайы-үйэҕэ дьон бөҕө мустубут, биһиги артыыстар хаһыа да буолан сыана кэнниттэн киирэн, аан аттынааҕы ыскамыайкаҕа баран олорунан кэбистибит. Үҥкүүлээбэт эрээри көрө, аралдьыйа кэлбит кырдьаҕастар сааланы тула тардыллыбыт ыскамыайкаларга кэккэлээн олороллоро. Мин соччо ырааһа суохтук оонньоон тардырҕатар байаан тыаһыгар доҕуһуоллатан ким хайдах сатыырынан үҥкүүлээн эймэҥнээн сылдьар ыччаттар ортолоругар кэскили өрүү көрдүү сатаабытым да кини мин хараҕым далыгар түбэһэ охсон биэрбэтэ. Иккис үҥкүү музыкатын оонньообуттарыгар биир кыыһы ыҥыран үҥкүүлэһэн бардым. Ол сылдьан өйдөөн көрбүтүм Кэскил сибилигин аҕай биһиги киирэн олорбут ыскамыайкабыт аттынааҕы баҕана кэннигэр эркиҥҥэ көхсүнэн өйөнөн турар эбит. Кини мин көрбүппүн билэн хайдах эрэ дьагдьайбыт киһилии дьигиһис гынан, хараҥа өҥнөөх, сиэҕэ суох киэһээҥҥи былаачыйатыттан ордук чуолкайдык кылбаһан көстөр этиргэн эттээх илиилэрин быччыҥнарын кистиирдии түөһүгэр таһааран быар куустунна. Итиэннэ тобугун үрдүгэр тиийэ саһаран көстөр капрон чулкулаах дьороҕор сотолорун хаххалыы сатыырдыы атахтарын үөрэ-дьүөрэ үктээтэ. Ол курдук кини сүрдээх тупсаҕай оҥоһуулаах прическалаах төбөтүн кэннин диэки кэдэрги быраҕан, уһун моонньун эбии күөкэтэн собус-соруйан атын сир диэки хайыһан, тэһийбэтэх-тулуйбатах курдук биир сиргэ тэпсэҥнии турда. Сотору вальс бүтэн атын үҥкүү саҕаланна. Олохтоох уолаттар бары киксибит курдук эмиэ урукку кыргыттарын ыҥырталаан, саала иһэ туола түстэ, арай Кэскил эрэ били маарыҥҥы сиригэр соҕотоҕун туран хаалла. Кини сирэйэ эмиэ чоххо баттаабыт курдук кытар гына түстэ, үҥкүүлүү сылдьар дьоннору быыстарынан тахсар аан диэки сүүрдэ. Ону мин эккирэйэн тахсан таҥас ыйыыр сиргэ сонун кэтэ турдаҕына тиийдим. Хайа Кэскил тоҕо куоттуҥ? Кыыс онуоха уу-хаар баспыт хап-хара ыйаастыгастыҥы харахтарынан өрө көрөн таһааран иһэн кыайан саҥарбакка бөтө бэрдэрдэ. Итиэннэ ытыырын быыһыгар «Эн итэҕэйбэккин мэлдьи итинник, сыстыганнаах ыарыылаах киһи курдук сиргэнэллэр, тумналлар. Итиэннэ хайдах олоруохха, тыыныахха, сылдьыахха сөбүй?» дии-дии уһун тарбахтардаах быыкаа илиилэрин сирэйин илиилэринэн сирэйин саба тутунна. Өйдүүбүн кэскил өйдүүбүн. Чэ хата ыл, соҥҥун уһул, үҥкүүлүү киириэх диэтим мин атыны этэрим суох буолан, Кэскил бастаан утаа кырдьыктамматах курдук туттан тоҥкуруннук сөбүлэстэ. Кэлин үҥкүүлүү да сылдьан ханнык эрэ атын санааларга баһыйтаран ыйытыыларбар быһыта-орута эппиэттиир үксүн өйдөөх өйдөөн истибэккэ иккиһин үсүһүн ыйыттарар. Ол оннугар мэлдьи хараҥа кырыытынан атын дьону биир дойдулаахтарын сирэйдэрин-харахтарын кэтэһэр. Кинилэр хайдах тутталларын, тугу кэпсэтэллэрин кэтэһэр, иһиллиир курдуга. Онтон өйдөөн көрдөххө, олохтоохтор кырдьык даҕаны биһигини дьиктиргээбиттии дуулаһаллар, бэйэлэрин икки ардыларыгар тугу эрэ кистии-саба быһаарсан мөккүһэн ботугураһаллар. Кэнникинэн кинилэр да кэргэннэһэн, үөрэнэн бардылар. Биирдэ өссө ытыс таһыныылаах дамскай вальс буолбутугар хас да кыыс миигин кэскилтэн былдьаан ылаттыы сырыттылар. Оттон үҥкүү бүтүүтүн диэки аны сорох уолаттар кэскили мин ыҥырыам иннинэ тиийэн урутаан илдьэ барыталаатылар. Ол аайы кэскил мин санаабар биллэрдик сирэйэ-хараҕа сырдаан, Санаата көнньүөрэн дьолломмут көрүҥнэннэ. Мин диэки хайда эрэ олус сылаастык махтаммыт хараҕынан көрүтэлиир. Ол курдук дуоһуйуохпутугар диэри үҥкүүлээтибит, маассабай оонньууларга кытынныбыт. Кэскил оҕо оҕото, эдэр эдэрэ өтөн били маҕаһыыҥҥа мааҕыҥҥы мунчаарбыт ытаабыт сирэйэ-хараҕа ханна да суох буола охсон, атын оҕолору кытта тэбис-тэҥҥэ оонньоон, көрүлээн таҕыста. Үҥкүү кэнниттэн мин Кэскили дьиэтигэр тиэрдэбин. Онтон аны уота суох уулуссаҕа мунан ыалгын булбакка эрийдин сылдьыаҥ диэн кини миигин атаарда. Бэйэтэ да былыттаах түүн буолан хараҥата да, ичигэһэ да сүрдээх этэ. Тиэтэйбэккэ хаамабыт, дэриэбинэ аҥар уһугуттан атын уһугар тиийиэххэ диэри бириэмэ да баһаам этэ. Биһиэхэ манна үгүстэр культураны соччо өйдөөбөттөр, билиммэттэр. Бу курдук биир эмэ киһи ханнык эмэ кыыһы атаараары гыннаҕына атыҥҥа күтүрүүллэр диэн Кэскил эмиэ кыйаханан кэлэр. Кэскил бука баһаалыста ити туһунан умун, атыны кэпсэтиэх диэн эмиэ буойабын. Уой, бырастыы гын умнан кэбиспиппин ити баар дии, чэбээти хааллын диэн диэт саҥата суох ах баран хааман истэ. Хараҥата бэрт буолан кини тугу толкуйдуурун хайдах көрөн истэн иһэрин кыайан арааран көрбөппүн. Дьикти да баҕайыы диэн чочумча буолаат олох атын куолаһынан саҕалаата. Киһи арыт урут хаһан да үөйбэтэх, ахтыбатах, үчүгэйдик бодоруһан билсибэтэх киһитигэр туох баар кистэлэҥин бүтүннүү тоҕо тэбээн сээргиир буолар эбит. Буолан баран ханнык да эйэргээһинэ бэрт буола сатааһына суох. Кыыс уолга кэпсиирини буолбакка хайдах эрэ оксичэ сатаан этимээри гынным. Көннөрү киһиэхэ киһилии эрэнэн, итэҕэйэн уонна ол тоҕотун туохтанын бэйэм да билбэппин. Баҕар эйигин Дьон бары билэллэриттэн, убаастыылларыттан, эбэтэр оҕолордооххун, кэргэннээххин билэр буоламмын, хайдах эрэ убай, аҕа курдук санаабыппыттан эбитэ дуу. Биитэр эн мин санаам быыппаста ыгылла сылдьар кэмигэр түбэһэн киһилии кэпсэппитиҥ, эбэтэр өссө баҕар өһүргэппитиҥ иһин буолуо. Ону бу диэн арааран өйдөөбөппүн. Ол курдук киһи иэйиитэ, сыһыана олус уустук буолар эбит. Хойут кэргэннэнэр да күннээх буоллахпына киниэхэ бу курдук олоҕум бары сыыһын-бөҕүн ордорбокко тоҕо тэбээн кэпсиирим дуу, суоҕум дуу. Оччотугар кэскиил, били биир дойдулаах уолуҥ Сережаҥ ханна тиийбитэй? Хата оннук миэхэ кэпсээ, диэн мин соруйан кэпсэтии хайысхатын уларытаары иилэ хабан ыйытабын. Кини манна баар диэн Кэскил хаамарыгар сөп түбэһиннэрэн салгыы кэпсээн барар. Бу дэриэбинэҕэ олорор, сопхуоска хара үлэһит, кэргэннээх, аҕыйах ыйдаах оҕолоох, дэлби иһэр-аһыыр, содуомнуур кэргэнин кытта иирсэр идэлэммит. Манна тахсыахпытын ыла миэхэ бокуой биэрбэт. Эйигин таптыырым бэрт этэ. Уонна дьон тылын кырдьыктанан эйигиттэн хомойон өһүргэнэн ол саас онуһу бүтэрээт ханнык да үөрэххэ-үлэҕэ тардыспакка манна дойдубар тахсан соруйан өсөһөн ити түбэһиэхчэ олох сөбүлээбэт кыыспын кэргэн ылбытым. Эн оччотооҕуга буруйа-айыыта суоххар билигин бигэтик эрэнэбин. Урут акаары кэнэн буоламмын кырдьыктанан бэйэм олохпун кытта алдьаттым. Билигин эйигин мин эрэ өйдүүбүн, аһынабын. Хойутаан да буоллар буруйбун билиниэхпин, алҕаспын көннөрүнүөхпүн баҕарабын. Кэл миэхэ холбоһуох, олоруох дьоллоохтук. Ити эйигин көрө-көрө санаам оонньууруттан иһэбин. Эн мин тылбын ылыннаххына атын сиргэ баран олохсуйдахпытына уурайыам, көнүөм дии-дии хаайар. Ону мин бастаан утаа мунчаара моруу буола сылдьаммын кырдьыктаныах, ылыныах курдук буолан баран, кэлин үчүгэйдик өйдөөн толкуйдаан көрдөхпүнэ, табыллыбат суол эбит этэ. Соҕотох мин иннибиттэн хас киһи олоҕо алдьанарый, тулаайах хааларый, буруйа суох быыкайкаан оҕо аҕата суох хаалыыһы. Кэргэнин оҕотун муҥура суох таптыыр дьахтар эрэйдээх саҥардыы киһилии олорон, дьоллонон иһэн тыыннаах огдообото буолууһу. Кини мин үрдүбэр төһөлөөх ытыай муҥнаныай уонна бэйэм да тоҕо эрэ Сережаны кытта олохпун холбуох, кинини таптыах санаам кэлбэт буолбут этэ. Баҕар ол урут кини мин кытаанах күннэрбэр түргэнник тэйбититтэн, маҥнайгы оҕолуу ыраас күүстээх тапталбын сиргэ-буорга тэпсибититтэн буолуоҕа. Арааһа, ол иһин да буолуо. Кэнники диэкинэн араас хомолтолоох ыарахан күннэрбэр, үөрүүлээх кэрэ да чаастарбар кинини соччо ол курдук күүстээхтик суохтуу, ахта, сүрэх-быар ыарыыта оҥосто сылдьыбат буоларым. Кэлин арахсаары туран Кэскил оонньууттан наһаа астыммытын, оҕолор, дьоннор киниэхэ хаһааҥҥытааҕар да истиҥник, эйэҕэстик сыһыаннаспыттарын туһунан бэркэ үөрэн-көтөн көнньүөрэн кэпсээтэ. Оттон мин да киниэхэ тугу үһэтиэхпин көннөрү ити курдук мэлдьи ханна да буолбутуҥ, туохха да да үлэлээбитин үөрэммитиҥ иһин куруутун дьонтон-сэргэттэн тулалыыр эйгэҕиттэн туораабакка, Кинилэр бэйэлэрэ ыҥыралларын биэбэйдииллэрин кэтэспэккэ, бэйэҕинэн буккуһа, үлэлии-хамныы, үөрэ-көтө сылдьар буол диэн алгыс курдук сүбэ-ама тыллары этэбин. Эн эдэргин, оҕоҕун, олох дьиҥнээх эргиирин мускуурун өссө да билэ, көрсө иликкин. Онон мантан да антах быстах алҕастары, сыыһалары оҥоруоҥ суоҕа диир күчүмэҕэй. Ол эрээри саамай кылаабынайа, билигин да биһиги ортобутугар баар аҕыйаҕа суох хаалынньаҥ өйдөөх-санаалаах дьоннор хоп-сип, быдьар тылларыттан кэдэрги кэмэлдьилэриттэн кэлэйэн сиргэнэн олоххо дьолго эрэлгин сүтэрбэккэ дьулуурдаахтык иннин диэки бара сатыахтааххын оччоҕуна эрэ эн оҥорор алҕастаргын түргэнник көннөрүөҥ бэйэҥ дьоллоох бар дьоҥҥор төрөөбүт дойдугар туһалаах киһи буола үүнүөҥ үүнэн тахсыаҥ Ол курдук биһиги сүнньүнэн син бэйэ-бэйэбитин өйдөспүт курдук буолан арахсыбыппыт. Кэлин күн-дьыл биһигини көрсүһүннэрэрэ, көрсүһүннэрбэтэ биллибэт этэ. Ол эрээри мин кинини ол күнтэн ылата тосту уларыйан нөҥүө, дьоллоох суолга үктэниэ эбэтэр эбии таҥнастан буорту буолуо диэн бигэтик эрэнэр саныыр кыаҕым суоҕа. Олох диэн ол курдук уустук. Кини этэргэ дылы бэлэм эркээйилээх суол буолбатах, үксэ бэйэҕиттэн, Бэйэҥ олоххор суолгун-иискин хайдах солонон, хайдах туох аартыктанан бараргыттан тутулуктаах. Нөҥүө сылыгар биһиги эмиэ сааһыары хоту дойдуларынан гостуоллуу барбыппыт. Бу сырыыга былырыыҥҥы оройуоннарбытыгар буолбакка, атын ыаллыы оройуоннарынан сылдьыбыппыт. Биирдэ мин Дьорохойдоох оройуонун киинигэр күнүс кулуупка теннистии сырыттахпына, кэскил көтөн түспүтэ. Сүрдээҕин дьүдэйбит, кубарыйбыт этэ. Ол эрээри харахтара уруккуларынааҕар биллэрдик уларыйбыт, ханнык эрэ ураты күлүмүнэн чаҕылыһаллара. Өрдөөҕүттэн билсэр дьон быһыытынан көрсө түһээт кэпсэппитинэн барбыппыт. Манна санаторийга сытабын. Били эһиги кэннигититтэн сотору саас биир киһи тиийбэтигэр бэйэбинэн тылланан тааска табаһыттарга көмөлөһө тахсыбытым. Таас диэни истэриҥ буолуо. Ити биһиги дойдуга дьон олорор өрүс сүнньэ намтал сирдэриттэн ыраах, үрдүк таас хайалардаах лабыкталаах, муохтаах, быһата таба иитиитигэр табыгастаах үрэх, маар сирдэри ааттыыллар. Табаһыттар онтон күһүн сир тоҥмутун эбэтэр саас үрэх уута киириэн аҕай иннинэ сылга иккитэ эрэ дьиэлэригэр дьонноругар киирэн тахсааччылар. Онтон атын кэмнэргэ табаларын астаах сири кэритэн наар балаакканан, тордоҕунан дьиэлэнэн көһө сылдьааччылар. Кинилэр биир сиргэ бэркэ уһаатахтарына икки-үс хоноллор, онтон эмиэ дьиэлэрин-уоттарын тэриллэрин, астарын хомуммутунан бараллар. Ол иһин буолуо кэнникинэн ордук ыччаттар ортолоруттан онно барарга баҕалаах дьон улам аҕыйаан иһэллэр. Кырдьык да этэргэ, саныырга эрэ дөбөҥ. Кулууба, көрө-нара, бэһиэлэйэ суох сиргэ сылы быһа наар табалары кытта бодьуустаһан тахсаҕын. Ол эдэр оҕо киһиэхэ манан аҕай буолбатах, эгэ урут сылдьыбатах, уопута суох кыыс киһиэхэ ыарахана күчүмэҕэйэ биллэр. Ол да буоллар мин үчүгэйдик толкуйдаан, ыараҥнатан көрөн бараммын, киһи кыайарын тулуйарын мин да кыайаа, тулуйаа инибин. Урут биһиги ийэлэрбит, эбэлэрбит син сырыттахтара дии диэн соруйан көрдөспүтүм. Бастаан утаа кэбис кыайан сылдьыаҥ суоҕа диэх диэн туох иһин ылымматахтара. Ону хата партийнай тэрилтэ сэкирэтээригэр Иван Сергеевичка үҥсэммин нэһиилэ сөбүлэспиттэрэ. Кини таһыттан омос көрдөххө модьу-таҕа көрүҥэр дьүөрэтэ суох турбут-олорбут мэлдьэх маандалаан эрэрдии күөмэйин муҥунан саҥарбыт-иҥэрбит сүрдээх кытаанах, тыйыс хааннаах-сииннээх киһи курдуга. Оттон дьиҥэ сүрдээх эйэҕэс, майгылаах, аһыныгас санаалаах киһи эбит этэ. Мин кини кабинетыгар толло-толло киирбиппэр, сопхуос атын элбэх салайааччыларын кытта ханнык эрэ улахан суолталаах боппуруоһу дьүүллэһэ олорор эрээри, мин диэки эргиллэн «Хайа тукаам, туох наадалааххыный?» диэн көһүппэтэх өттүбүттэн наһаа сымнаҕастык аҕалыы куолаһынан ыйыппыта. Мин туох соруктаахпын кылгастык быһааран кэпсээбиппэр. Ээ, били Боккуой эмээххин оҕото буоллаҕын дии, сөп-сөп. Көр эрэ букатын сүүнэ киһи буола охсубуккун. Арба да эн тускунан комсомольскай тэрилтэ сэкирэтээрэ миэхэ кэпсээбитэ уонна өссө табаһыттары кытта үлэлии барсаары көрдөһөр диэбитэ, диэн баран чочумча аахпаран олорбохтообута. Таах даҕаны эйиэхэ кыыс оҕо улахан ыарахан үлэ буолуохтаах. Ону оттон олохтоох киһи бэйэҥ да сэрэйэр билэр инигин дии-дии ыарырҕаппыттыы өрө тыыммыта уонна тугу эрэ толкуйдуурдуу уостарын ньимиччи туттан турбах тарбахтарын төбөтүнэн остуолу тоҥсуйан тобугуратта. Хайдах гыныах баҕайыный доҕоттоор? Сирэйиттэн-хараҕыттан көрдөххө кыайан сылдьыах, тулуйуох курдук көрүҥнээх оҕо эбит. Онон мин санаабар кинини кини бу улахан боччумнаах быһаарынытын ылыныах баара. Кырдьык да баҕар тахсан үлэлээтин, бэйэтин көрдөрдүн диэн совхоз салайааччыларыгар өйдөтөр быһыынан түс-бас быһаарбыта. Онно үөрбүппүн эриэхсит, ол урукку өттүгэр көрө дьулайар киэптэтэр тимир-тамыр курдук кытаанах сирэйдээх-харахтаах киһим мин ис дууһабын, баҕабын өтөрү билбитигэр, өйдөөбүтүгэр хайдахтаах курдук махтана санаабыппын олох умнубаппын. Табанан хас эмэ күн айаннаан, сыһыы, маар, хайа сирдэри кыһыннары тааҥнаан сүүрүгүрдэ сытар араас бэйэлээх аатахса биллибэт таас үрэхтэри туораталаан, ыстаадабыт дьоно тохтообут, хас эмэ биэрэстэнэн көһүнэн тайаан олорор үрдүк хайаларын тэллэҕэр күнүс эрдэ кэлбиппит. Дьоммут буруолара ыраахтан унаарыйан көстүбүтэ. Оо, онно күнэ чаҕылхайа, хаара ырааһа, киһи хараҕа саатыах үчүгэй, сылаас да күн этэ. Үөр табалар бу турар курдук мэндэһэн көстөр арҕастаах нөҥүө хайалар тэллэхтэригэр мэччийэ сылдьаллара, аата-ахса биллибэт хамсыыр туочукалар буолан бытарыспыт этилэр. Дьоммут уттара бастаан үрэн онтон эккэлээн көрсүбүттэрэ. Оттон бэйэлэрэ буоллаҕынан бары таһырдьа тахсан ким таба сыгынньахтаан, ким наартабытыгар баар кэһиибитин төлүтэ тыытан ылан таҥаспытын тэбээн көмөлөспүттэрэ. Ол киэһэни быһа аһааһын-сиэһин, кэпсэтии-ипсэтии бөҕө буолбута, ким дойду сонунун сураһар, ким дьонноро баартарын, ханна хаста көспүттэрин, ханнык табалара сүтэ сылдьыбыттарын туһунан былдьасыһа-былдьасыһа сэһэргээбиттэрэ. Мин ол күнтэн ыла бэйэбин наадалаах, туһалаах киһи курдук санаммытым диэн кэскил көтөҕүллэн олорон салгыы сэһэргээбитэ. Онно нөҥүө кыһыныгар тиийэммин тымныйан сэбиргэхтэтэн хаалбытым, олох өлө сыспыппын быыһаабыттара, ол маннык буолбута. Бу ааспыт күн октябрь бырааһынньыгын кэнниттэн били былырыын саас мин кинилэргэ саҥа тахсарбар стадаҕа табаарыстарын солбуйан хаалбыт дьоммут өйүө ыла дьоннорун көрсө дьиэлэригэр күүлэйдии киирэр уочараттара кэлбитэ. Биһиги үһүө буолан хаалан аҕыс сүүсчэкэ табаны үллэстэн көрбүппүт. Олортон саамай аҕыйаҕын элбэх мэччирэҥнээх, кыараҕас сыырдаах сирин миэхэ биэрбиттэрэ. Биирдэ тыал түспүтүгэр табаларбын күлүк сиргэ үүрэн дэлби сылайан уу-билик буолан кэлэн Балааккабар киирээт оһохпун оттубакка быстах сынньана түһээт, ылаары сытан бараммын устунан утуйан хаалбыт этим. Уһукта биэрбитим хайыы-үйэҕэ хараҥа буолбут, уҥуох-уҥуохтарым халыр босхо барыахтарыгар диэри титирээбиппин, туран иттээри тимир оһохпун кыһыл сукуна курдук буолуор диэри оттон эт буһарынан оттон эт туох диэтим туран иттээри тимир оһохпун кыһыл сукуна курдук буолуор диэри оттон аха эт буһарынан баран кыайан тугу да аһаабакка төттөрү сыппытым сарсыныгар хамсаабат да тыыммат да буола ыалдьан уһуктубутум ыксаабытым саатар туран оһохпун да оттор чэйбин да өрөр сэниэм суоҕа табаларым буоллаҕына хайдах буолтара ханна тиийбиттэрэ биллибэт ыарыы-марыы буолуохтааҕар өссө улам ыган ылан испитэ Агдам иһэ хам тутан тыыммын хаайара, хараҕым ирим-дьирим буолан өй-мэй барыталыырым. Бу иэдээни сыыһа бэрдэрэн маннык өлөр киһи буоллаҕым диир санаалар элэҥнэһэллэрэ. Анараа дьоммор эрэнэр кыаҕым суоҕа ол күн өссө атын тэйиччи саҥа сиргэ көһүөхтээхтэрэ. Оттон дойдулаабыт дьоммут өссө да 2-3 хонугунан кэлиэхтээхтэрэ. Ол курдук сытан санаабар ардыгар эмискэ дойдубар дьиэбэр баар курдук буолан ылаттыырым. Эмиэ да дьонум кэлбит курдуктара аны туран табаларым куотан ыһыллан эрэйдииллэрэ өссө туохтан эрэ сиргэнэн үргэн бэйэбин тэпсээри үөмэхтэһэллэрэ ким эрэ киирэн хабар-хабар түһэн тыыммын хаайар түөспүн агдабын хам баттыыр курдуга ол сытан ханна да барбыппын билбэт буолан хаалбытым Биирдэ өйдөммүтүм ипитиитик таба тириитигэр сууланан сытар эбит этим. Кэлин билбитим дойдуларыгар киирбит дьоммут икки хонуга эрдэ кэлэн тымныы балааккаҕа өйө суох сытар киһини булбуттар этэ. Дьэ ол курдук өрөһүйэн тураллар. Абааһы ыарыыта эбит ыарыым, ытыҥабар охсон бу дойдуга кэлэн эмтэммитим иккис сылыгар барда. Бу эһигини көрөөрү билиэт ыла кэлбит дьүһүнүм. Бэйи оччоҕо мин кассиры булан ылан биэриим. Кэбис сайаапкалыахпыт, санаториям дьонугар барыларыгар ылабын. Онно мин общественнай эбээһинэс быһыытынан культ массовиктыыбын, сэһэргэһэ таарыйа күүтүллүө диэн баран кэскил тас сонун Нэлэккэйдэнэн чугас туран олоппоско кэлэн олорбута, онуоха түөһүгэр комсомольскай значоктааҕын бэлиэтии көрбүппүн билэн кэскил мичик гына түһээт килбигийбиттии Тиис сонун эҥэрин саба тардыммыта, оттон хараҕар бүтүн бэйэтигэр бүтүннүү үөрүү, киэн туттуу күлүмэ көстөн ааспыта. Эһиэннэри бэйэлэрэ түөрт чаастан сайаапканан атыылыахпыт диэн биллэрбиттэр этэ. Онтуктара да аҕыйах мүнүүтэ хаалла диэн баран салгыы сэһэргээн барбыта. Кини онтон салгыы табаһыт үлэтин туһунан бэркэ көтөҕүллэн олорон кэпсээбитэ, оттон иһиттэххэ табаһыт олоҕо үлэтэ ыарахана, күчүмэҕэй сүрдээх эбит этэ. Ол эрээри кэскил кэпсээнин сиһилии истэн истэх аайы бэйэтэ туспа угуйар, ыҥырар дьиктилэрдээх, кэрэлэрдээх буолбута. Кини кэпсээниттэн мин харахпар хас эмэ биэрэстэнэн үрдүктээх очуос таас хайалар ойууланан кэлэллэрэ, олор быыстарынан кинилэр көҕүрүмтүйэн көстөр тэллэхтэринэн сүүһүнэн, тыһыынчанан ааҕылар табалар халҕаһа курдук уста сылдьан мэччийэллэрэ. Кинилэри бырдахтан, тыалтан куоттаран лабыкталаах, мэччирэҥнээх сирдэри батыһыннаран баһыттан атаҕар диэри бүтүннүү таба таҥастаах кэскил кыыс арыт адаар муостаах уучаҕын мииммитинэн арыт сатыы арыт хайыһарынан төттөрү-таары үөһэ-аллара үүртэлиирэ ардыгар хаар ардыгар ардах түһэн эрэйдиир суолларын мэһэйдиир ол аайы таас үрэх уута күнүнэн чааһынан эбиллэн туох баар имириир тыыннааҕы хамсыыр харамайы барытын сотон барыах хайалаах дэбилийэр будулуйар оччоҕуна кэскил уучаҕын куругар холбонон былыты туманы үрдүнэн үүнэн тахсыбыт туруук таас хайалар чыпчаалларыгар өрө дабайан эрэр буолар ол истэҕинэ ханнык эрэ хаарыаннаах табата халты үктээн түгэҕэ көстүбэт хараҕа хаспахха сууллар ийэтин сайыспыт тугут муҥнаах уһуктаах сытыы туйаҕынан таастан арыыс чэтэринэн хап-хара төгүрүк харахтарынан батыһа дуулаһар. Ол икки ардыгар эмиэ да үүт тураан түһэр, сайын хайалар күөх тумарык былаатынан бүрүнэ тардыналлар, таас быыһыттан лабыктабыган, биллибэт тылга илибирии хамсыыр, уу суурайа муспут хайа тэллэҕинээҕи буор кырыска эгэлгэ сибэкки дьэрэкээн оһуорун анньар. Оннук кэмҥэ табаһыт дьаарыйы сынньанар, нуурайар, түптэ буруота ыраахха диэри унаарыйар. Ким эрэ санаата көнньүөрэн ыллаабыт ырыата иһэрэн, хайаттан хайаҕа, үрэхтэн үрэххэ хосуллан эҥээрийэр, сүтэ-сүтэ күөрэйэн дьиэрэһийэр, тордох таһыгар кинигэ ааҕа олорор кэскил салгын сиэбит саһархай иэдэһин, саҥа төрөөбүт салҕалас тугут синньигэс атахтарынан нэһиилэ бадьаалаан кэлэн сииктээх тымныы муннунан сытыргыыр, итиэннэ устунан хатыылаах тылынан салыыр. Ону кыыс көтөҕөн ылан оҕолуу таптыыр, имэрийэр, бэйэтин кырабыайкатынан түүтүн тарыыр уонна илдьэн ийэтин эмнэрэр. Ийэ таба кэбинэ-кэбинэ сылаанньыйан хараҕын кыаратар, саҥа үүнэн эрэр муостаах төбөтүн өссө үөһээ анньылатар. Онтон эмиэ кыһын буолан буурҕа силлиэ түһэр, тыал бөрөлүү улуйар, иһиирэр, ыас хараҕынан бүрүүкүүр, тоҥмут табалар бэрбээкэйдэрэ лыһыргыыр, ардыгар ыттар үөр табалары күөйэн ньаҕырҕаһаллар, ханна эрэ ыраах торҕон бөрөлөр улуйан онолуһаллара иһиллэр. Оннук кэмҥэ түүнү күнүс, күнүһү түүн биллэрбэккэ солбуйар ырыы, сылайыы, тоҥуу-хатыы да элбиир. Арай кинилэр санааларын көтөҕөрдүү олоххо, үлэҕэ, үөрүүгэ ыҥырардыы дьүкээбил уотун дьэргэлгэнэ күлүбүрүү кутааланар. Сулустар дьиримнии, дьирим мичиҥнии тураллар. Оттон киэһэ балаакка иһигэр хойуу чэй, радио онуна, музыка дуораана кинилэр эттэрин саанан сайа охсон киирэн сылааларын таһаарар, тоҥмуттарын ириэрэр. Сарсыныгар эмиэ түбүктээх үлэ, сындалҕаннаах айан, саҥа сиргэ көһүү, атын табаһыттардыын көрсүһүү үөрүүтэ итинник бииртэн биир солбуллан салҕанан баран иһэр. Кэскил бэрт элбэҕи кэпсээбитэ. Ол тухары кыра да кэмсинии, мунчаарыы, суҥхарыы, санаа түһүүтэ иһиллибэтэҕэ. Барыта үөрүү-көтүү, инникигэ, кэлэргэ дьулуһуу үлүскэн этэ. Бэйэтэ түһүгэ туһуга сүрдээх үчүгэй абылатыылаах үлэ эбит. Ол гынан баран, араас бытархай итэҕэс-быһаҕас үлэһит специалист тиийбэтэ диэн ханна барыай баһаам. Мин үөрэнэн ол дьон олохторун, үлэлэрин чэпчэтэргэ тугунан эмэнэн көмөлөөх, туһалаах үлэһит буолбут киһи диэн баҕалаахпын. Быйыл манна кэтэхтэн үөрэнэр киэһээҥҥи оскуолаҕа онуспун туттарарга кэпсэппитим, сөбүлэспиттэрэ. Бэйэм да ааҕа бэлэмнэнэ сатаатым. Үтүөрдэрбин эрэ аны сайын Дьокуускайга тиийэн университет тыа хаһаайыстыбаннай факультетыгар туттаран көрөр санаалаахпын да хайыыбын. Чэ, ону олох бэйэтэ көрдөрөн иһиэҕэ диэн кэскил кэпсээнин дьэ түмүктээбитэ. Мин ити кэскиллиин тиһэх төгүл көрсөн кэпсэппитим хайы-үйэ ыраатта, алта-сэттэ сыл аастаҕа буолуо, онтон быйыл саас кэлэн Дьокуускайга уулуссаҕа көрсөн баран тиэтэйэн иһэр буолан нэһиилэ эҕэрдэлэһэн эрэ баран аасыһан турардаахпын. Бэйэтэ да сүрдээх этии, ону таһынан өрөбүл күн буолан таһырдьа киһи эймэҥнэс этэ. Кини үчүгэйкээн бэйэлээх даллараҥныы олорор кыра оҕону көлөөскөҕө анньан пиджагын түөһүгэр ханнык эрэ үрдүк үөрэх значогун анньыммыт. Биир көнө уҥуохтаах эдэр киһилиин сэргэстэһэ хаамсан, бэрт иллээхтик үөрэ-көтө кэпсэтэ иһэллэрэ. Эр киһи аҥаар илиитигэр толору хааламмыт хаһаайыстыбаннай суумкалааҕа, иккиһинэн эмиэ оҕо көлөөскөтүттэн тутуспут этэ. Тас дьүһүнүттэн көрдөххө Кэскил биллэрдик төлөһүйбүт, сиппит-хоппут, боччумурбут көрүҥнээҕэ. Кэскил били баҕаларын, былааннарын төһө толорбутун дуу, суоҕун дуу төрүт истибэтэҕим. Баҕар Дьокуускайга да буолбатар, ханнык эмэ атын киин куоракка тиийэн үрдүк үөрэҕи бүтэрбит буолуон эмиэ сөп. Ол эрээри испэр сүнньүнэн син олох очуругар оҕустарбакка, киһи буолар киэҥ суол кэскиллээх аартыгар үктэммит эбит ээ диэн улаханнык үөрэ санаабытым.